tulemast meie järjekordsesse podcasti. Saate nimeks on Be First ja meie oleme teie saatejuht Kairi. Ja Sandra. Antud podcastis räägime me inimestega, kes on Be First mentaliteediga, tehes kõik oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja podcastis püüame siis kõrva taha panna nende kogemusi ja harjumusi, et neid ka oma elus rakendada paremate tulemuste saavutamiseks. No ja täna on meil läbi ja lõhki Be First saade. No nii palju mentaliteeti, et lihtsalt no valab üle lihtsalt, sest meil on külas maailmameister, treener, crossfitter ja neiu, kes armastab õunu rohkem kui midagi muud. Pange käed kokku, tehke kõvasti larmi. Tere tulemast saatesse Andra Moistus! Sportland, Be First podcast. Selle 15 minuti lõpuks ma olin nii pilditu, et ma lebasin maas ja ma mõtlesin, et ma vist suren ära, et ma ei jaksa hingata ka enam. Kui su teekond oleks nii, et seal pole mingit takistus, siis võibolla see ei ole lihtsalt õige teekond. Pigem kui sa oledki alustav ja sul on eesmärk kuskil jõuda, siis ma võtakski tõstmise ja gymnastics momentid. Sportland, Be First podcast. Kuidas on, kas fännid elavad niimoodi kaasa? No niimoodi päris ei ole kaasa elanud, aga ma oleks väga õnnelik, kui nad nii oleks kaasa. Mis on kui palju üldse crossfiti võistlustel on mingisuguseid kõrvalseisjaid, kes elavad kaasa? No tegelikult on ikka palju. Tegelikult üldiselt on ikkagi see vaatajate platform siis rahvast täis ikkagi. Et no, ongi, eks on ise nagu võistlejad, kes antud hetkel ei ole väljakule, eks nemad elavad kaasa ja siis ikkagi kõik mingid perekonnaliikmed ja saalikaaslased ikkagi tullakse sinna. Et ikka on rahvast, jah. Kas kaasvõistlejad ka teened selle kaasa elavad? Kas on aega seal üldse karjuda mingi lööp? Jah, üldiselt ikka. Ütleme nii, et kui sa oled samal ajal platsi peal, siis ilmselt nagu mitte pigem kui sa oled juba üle finishjoone ja keegi veel platsil on, et siis nagu minnaks elatakse kaasa. Ja no tihti peal on meile nagu erinevates jooksudes, näiteks kolm erinevat nii-öelda hiiti läheb peale, et siis kui sina oled viimases, siis sa näiteks esimestele saad ikka kaasa elada. Mis on hiit? Hiit tähendab siis seda, et tavaliselt on siis 8 inimest korraga, kes siis stardivad samal ajal. Eks siis üldiselt võistlustel ongi, noh, siuke suurematel võistlustel 40-60 tüdrukut, et siis nad on jagatud erinevatesse hiitidesse, eks siis erinevatesse jooksudesse, kus ongi, no, väiksematel võistlustel 8, kui on suurem väljak, siis saab panna ka näiteks 10-12 inimest nagu korraga. Nagu stardigrupp siis põhimõtteliselt. Stardigrupp ilmselt, just. Ja. Kas on vahet ka, mis hiidis sa oled? Viimases on ikka parem olla, et siis näeb, mis esimesed hiidid siis teevad ja üldiselt see viimane hiit ongi jäetud nagu kõige tugevamad, et tehaksegi võistluste jooksul on mingi pingerida, et kui sa oled antud hetkel oled esimene, siis sa oled nii-öelda viimases hiidis, kui sa oled antud hetkel viimane, siis sa alustad esimesest hiidist, et siis no, nendel viimastel on alati mingisugune eelis. Väga huvitav. Nii palju, ma mõtlesin, et iga loosi tahtel, et vaatab, kuhu satud, aga ei, ikka süsteem. Ikka süsteem, jah. Väga lahe. No nii, aga lendame siis esimeste mängu kohe, boom, sisse. Ma kohe alustan. Sest mäng on meil lihtne, ma oletan, et sa tead, kuidas see käib, aga igaks juhus, kui meil on uusi kuulajad, siis neile ka infoks, et me alustame lauset, sina lõpetad ja räägime sinu esimestest. Jah, teeme nii. Esimene võistlus. Esimene võistlus oli jooksuvõistlus. Kutsuti seda siis Saue valla sügisjooksuks. See toimus, ma arvan, et umbes 10 aastat jutti, kus ma iga aasta seal osalesin. Ja oligi siis esimene aasta, kui seda korraldati, siis isa viis mu sinna võistlema. Noh, ma ise elan Saue vallas, siis see oli hästi kodu lähedal. Ja seal oli siis 400 meetrine ring. Jooksuring oli meile tehtud ja seal me siis jooksime. Ma mäletan, ma sain teise koha. Ja siis ma kodus olin pettunud, et mulle ei meeldi see hõbedane medal, et see pronksist oli palju ilusam, et ma oleks võinud kolmanda koha saada. Siis isa ütles selle peale, et oleks ikka kulla võinud saada. Kas see mentaliteet on kuidagi praegu kaugel? See vist, jah, nagu tuli kaasu sealt. Oot, aga kuidas praegu on, kui sa näiteks saad hõbedat? Kas seda on nüüd juhtunud, et sa crossfiti võistlustel seal hõbedat saanud? Hõbedat ei ole, ongi kas pronks või kuld olnud, jah. No, ma ei hakka küsima, kumb siis paremini rohkem meeldib? No ikka hõbe, või see kuld meeldib ikka rohkem, jah. Aga ütleme nii, et pronksis nagu õpib rohkem. Nii, palun räägi täpsemalt selle kohta. Et ütleme nii, et iga kaotus on nagu valus, aga see kaotusvalu on tavaliselt nii valus, et see nagu paneb rohkem pingutama või nagu tavaliselt on mul olnud mingisugune üks või kaks elementi, mille pärast ma olen siis jäänud kolmandaks, et siis see hakkad nagu selle elementiga rohkem tööd tegema ja vaeva nägema ja see nagu lõpuks viib sihile. Mis need elementid olnud on, mis sul siis nii-öelda nõrkus on siiamaani olnud?
üleüldiselt on jõutõstmine, mis on endiselt veel nõrkus, aga sellega ma näin vaeva, et ongi kui on mingi kas ühe korra maksid või lihtsalt ehitatakse hästi suure raskuseni. Et kui ma muidu olen seal ütleme nii, et top 5, siis kui ma nende raskuste tõstmistega jään kuskile no esimesest poolest tahapoole, siis ma kaotan lihtsalt nii palju punkte, et mul on nagu raske sealt tagasi pääseda. Ja teine asi oli masselapid. Need on siis kas rõngastel sirutõus või siis kangil sirutõus. Et see on ka nagu see aasta paremaks läinud, et nüüd kui ma käisingi Norras võistlemas, siis meil viimane finaalala oligi rõngastel need masselapid ja vahetult paar päeva enne võistlust ma käisin seal Norras ühe treeneri juures. Ja ta siis suutis mulle selle nipi kätte näidata, et seal Norras nagu need masselapid õnnestusid ja võitsin oma kolmanda koha, et see oli nagu hästi emotsionaalne hetk. Tavakuulajale, kui palju sa neid masselappe tegema pead selle ühe võistluse jooksul? See võib täiesti nagu varieeruda, konkreetselt seal meil oli 12, 9 ja 6. Meil oli seal 12 masselappi, siis meil oli seal kangiga pöörarjutust vahele väljaasted, siis tulime tagasi, siis oli 9 ja siis oli 6. Ma ei jaksa rippudagi seal. Ma teen ikka veel kasti pealt hüppega neid masselappe, nagu ma ei tea. Ei, see on ikka väga, väga crazy. Ootage jõutõmbed, mis sul siis see raskus on, mida sa tõstad, kui sa teedki näiteks, mis su personal best on? No nendest ma jäämelega ei räägiks, aga 125 kilo on. Sest et mul on need jõul ja näitajad nii väiksed, et seal ma arvan, et peaaegu iga teine jõusaalis suudab sama palju jõudumet teha. Et... Aga miks nii? Ma arvan, et võibolla esiteks minu geneetika, et ma rohkem olen loodud siuke vastupidava sportlaseks. Et ma suudan teha nii-öelda kõrge protsendiga hästi palju kordusi. Et näiteks mu maksimum võibolla 100 kilo, aga ma suudan 95-ga teha näiteks 10 kükkeks. Aga teine asja on ka võibolla see treening metoodika, et ma olen hästi palju rõhku pannud, et ongi siukene kardiole ja baasharjutustele, et nüüd viimased siuke 2-3 aastat on nagu tõesti rohkem rõhku jäänud jõule, eriti veel nüüd see viimane aasta, aga see jõud kuidagi tuleb nagu aeglaselt, et peab aega andma lihtsalt. Aga nii see paratamatult nii see käib, ongi, et see on selline ala, kus kiiresti tulemusteni väga ei jõua, või et kui sa tahad olla jätkusuutlik sellest ja pikka aega seda teha, et siis ilma vigastusteta siis tuleb lihtsalt anda aega. Jah, nüüd on. No cool, sellest me saame kindlasti rääkida varaspoolega veel, aga esimene kord, kui sa päriselt pingutasid, mis sa mäletad, mis see kord oli? Mul on nagu kõige selgemalt meeles üks samamoodi crossfiti kava. Noh, kindlasti enne ma olen ka pingutanud, aga see on nagu kõige selgemalt silmad ees, et ta oli siis CrossFit Open, mis siis toimub iga aastaselt. See on siis nagu nii-öelda ülemaailmne võistlus, ükskõik, kes võib seda nagu oma kodusaalis teha ja kui sa tahad, et see tulemus siis nii-öelda kvalifitseerus, siis sa pead tegema video, sul peab olema kohtunik ja siis laed nii-öelda selle video üles, et kes iganes tahab, saab seda video vaadata, hinnata. Ja siis meil oli seal 2019. aastal oli selline kava, et meil oli 15 minutit, teed nii mitu ringi kui jõuad. Meil oli seal siis 19 kalorit sõudu ergomeetril ja 19 voolpooli. Voolpool on siis, et teed palliga kükki ja viskad palli üle joone. Mis raskusega pall? Meil oli, pall oli 6 kilone. Jah, üles ja 2,7 meetri peal on see joon, millest üle tuleb visata. Ja see oli siuke esimene open, kus ma osalesin. Ja ma mäletan, et selle 15 minuti lõpuks ma olin nii pilditu, et ma lebasin maas ja ma mõtlesin, et ma vist suren ära, et ma ei jaksa hingata ka enam. Tega, kuidas sa suudad ennast üldse lükata nagu siukse piirini? Mul nagu keha on enne seda, et Käri, võtame nüüd rahulikult. Ei, see on mõistus. See on mõistus, mis on. Kuidas sa nagu suudad ennast pushida nagu niimoodi, et sa reaalselt lähed pildituks enam vähem? Ja võt, ma ise mõtlen ka, et mis see sisemine nagu põlemine on, mis niimoodi viib, aga kuidagi nagu on nii suur tahtmine see parem tulemus saada ja ilmselt nagu noh, peab aus olema, eks see meeldib ka vist nagu see tunne, et pärast see tunne on ikka nagu mega. Ootaga Andra, sa oled olnud terve oma elu siis selline, kellele tegelikult meeldib pingutada? Jah, jah. Ma pigem arvan küll, jah. Kas see, mis sa arvad, kas see on õpitav? Pigem arvan, et ei ole. Arvan, et vist sünnid sellega. Või siis isa peab ütlema mingis vana solid, et ei, pff, mis asja, mida nagu. Kuhu tuleks põrma.
või siis jah , tõesti peavad olema nagu inimesed su ümber ja kuidagi see keskkond su ümber peab olema tõesti väga selline , mis nagu muudaks , aga ma nagu ise ei oskaks nagu endal välja tuua ühtegi hetke , kus see järsku oleks nagu muutunud , et ma, nii palju , kui ma mäletan , nii palju nagu kogu aeg ta niimoodi olnud et... . aga kas see tuleb sul loomulikult või sa pead endaga rääkima nendel hetkedel , et davai , pinguta nüüd või sul on aju on täiesti blank ja sa lihtsalt teed ? pigem on täiesti blank ja lihtsalt teed jah , lihtsalt lähed sinna in the zone öeldakse Crossfitis , aga tõesti ei kuule , mis see muusika on , mis keegi sul kõrval räägib , et lihtsalt lähed ja teed ja . aga ei ole mingeid mõtteid peas siis nagu endal või et kuidas mm. , kui on tõesti raske , siis ma küll nagu ma lihtsalt ütlen , viimane kord , kui ma tõesti väga pingutasin , ma käisin Andra trennis ja tõesti vandusin peas ja nagu ikkagi nagu raske oli mingisugustel hetkedel , aga siis ma nagu räägid endaga , et davai , pinguta nüüd või siis vastupidi , et kuule , olgu , siin nüüd ei ole mõtet enam nii väga pingutada , et võta rahulikumalt . No tavaliselt ainuke asi , mis mul peas käib , on kordused , loed kordusi nagu ehk siis mõtledki , et okei , sul on juba pool tehtud , sul on nagu ainult allamägi minna , et see nagu tavaliselt mind aitab ja allamägi üles , aga viimane lõpp ei vastu , mis sa käisid esimese poole ära , eks sa teise poole ka ei teha , et no vaata , see on võitja mentaliteet , see on võitja mõtteviis , noh , ei , nüüd mul on tehtud . ja eks ta nagu vahepeal on ikka nagu mõtled oma peas , et no nii raske on , et enam nagu ei jaksa , et nagu enam-vähem nutt kurgus , et ma enam ei jaksa lihtsalt . aga kuidagi nagu teed lõpuni ja siis pärast , ilmselt nagu pärast ongi see tunne , et sa oled nagu nii rahul ja õnnelik , et sa nagu ei andnud alla , et pigem vist ongi nagu jah , et ma enda peas suudan mõelda , et aga et kui sa praegu ei pinguta , siis pärast kahetsed . ma pean ära küsima , miks sa seda teed ? no eks mul eesmärk oleks ikkagi CrossFit Gamesidele jõuda . ja räägi , mis see on ? see on siis nii-öelda CrossFiti maailmameistrivõistlused . et üks aasta ma oleks peaaegu sinna juba jõudnud , kuna see kvalifitseerimissüsteem nagu muudeti ära , ehk siis kui sa saad tulla , kui tuled riiklikuks meistriks , siis sa saadki minna Gamesidele  see ühe aasta toimus , järgmine aasta , kui mina pidin minema , siis tuli see koroona aeg ja siis see nagu tühistati ära . ja nüüd see kvalifitseerumissüsteem on jälle ümber muudetud , et sa pead kõigepealt olema top 60 sekka Euroopas , siis sealt top 10 sisse ja siis sa nagu pääsed Gamesidele , et Euroopas see tase on tegelikult hästi kõrge , et tegelikult nüüd on sinna hästi nagu keeruline kvalifitseeruda . mis kohal sa praegu oled ? seda on raske nagu öelda , et iga aasta see toimubki siis nii-öelda kõigepealt tehakse see open , open'i põhjal pääseb vist 10% parimatest edasi nii-öelda quarter finalitesse , mis on siis umbes 2000 sportlast vist pääseb sinna edasi . ja neid tehakse ka nagu video teel samamoodi ? jah , just , need on ka video teel jah . ja eelmine aasta ma siis pääsesin sinna quarter finalitesse , aga semifinaalidest , kas ma jäin äkki 200 sisse või 150 sisse umbes niimoodi , et aga sel aastal on ringmassalapid olemas ja jõudu rohkem tulnud , et nagu on nagu lootust sinna 60 sekka pääseda tegelikult jah . Rets naine oled , Sandra , oh my god . et vaatame , kuidas läheb . no ma ei tea , kas me jääme nüüd CrossFiti maailma või me liigume kuhugile mujale , sest esimeste mängu järgmine küsimus on esimene hale naljakas olukord . ega mul nagu väga palju neid juhtunud ei ole , aga jälle üks hetk on nagu hästi meeles , et seal üks süüdlane istub mul siin vastas diivanil ja mis sa tegid , Sandra , mis sa jälle tegid ? ma arvan , et see oli siuke umbes 3-4 aastat tagasi , kui sõbrad otsustasid , et läks Soome suusatama . ja minu jaoks siis tähendab see suusatamine ikkagi nagu murdmaa suusatamist , eks . aga noh , tol hetkel siis otsustasid , ei , et me lähme mäge sõitma , et siis ma mõtlesin , et noh , okei , kõik lähevad , et ma siis tulen ikkagi ka kaasa , et lähme siis kunagi elus peab ikka ära proovima . ja alustame siis suusalaenutusest  kokkuhoidlik nagu ma olen , ma mõtlesin , et ma suuski nagu laenutama ei lähe , et ma teadsin , mul tuttaval seal nurgas olid mingid mäesuusad , et ma uurin , et äkki sobivad . no jalanõunumber nagu sobis ja suusad sobisid , et oli , et okei okay, , ja et ma siis lähen nendega . jõudsime siis ilusti sinna Soome kohale ja hakkame siis suuski autost maha laadima ja kõigepealt võetakse siis Katrina suusad autost välja ja ma omaette itsitan , et Katrin , et sa võtsid mingid lastesuusad kaasa või mis toimub nagu , et siis võtsime minu suusad välja , mis olid siis noh , 2 korda pikemad ja 10 korda raskemad kui Katrina suusad . et tuli välja , et ma siis olin meeste suuskadega tulnud , aga noh , kust mina pidin teadma , olid ju lühemad ja laiemad kui mu murdmaasuusad , et noh , ilmselt on nagu mäesuusad , et käivad küll vaata .
ja noh, okei, suusad suuskadeks, lähme siis liigume sinna mäe poole ja ma kogu aeg nagu räägin, et saate aru, et ma põlesti kunagi varem teinud, et palun mulle siis kõigepealt see laste mägi, eks. Nii, jõuame siis sinna mäe juurde. Ma küsin, kas te teete nalja, et see ei ole mingi laste mägi, see on nagu normaalne mägi, vaata kui mingi Eesti mägi enam vähem. No mingi ei, ei, et see on nagu lihtne, et lähme sealt ülevalt alla. Siis paar korda näidetakse, et teed seda essi kuidagi, et saad alla küll, eks. Ma siis kuidagi värisevate jalgadega jõuan sinna alla ja et okei, ma siis jään siia harjutama. Siis teist on mingi, et ei, et kui ma ei viitsi suga siia laste mäele jääda, et lähme normaalse mäe peale, et see on nagu lihtsam ka, et sa on nagu suure moo ja sa on nagu lihtsamalt. Ma olen, et noh, okei, et professionaalid räägivad, et lähme siis sinna suurema mäe peale. Lähme siis sõidame sinna tõstukitega üles, eks, et noh, jumal, okei, tundub nagu, et saan hakkama küll ja. Siis jõuad sinna mäe nurga peale ja nagu vaatad alle, see on ainult mingi kuristik vastu. Ma siis saate aru, ma ei oska sõita, kuidas ma siit nagu alla peaks saama. Aga siis on, et no jälle siit samamoodi paned oma essis ja kõik sõbrad lähevad ees ära, eks ma siin üksi seisan. Siis ma panen siis seal nagu külges sahka niimoodi nii pikalt kui saab, aga mingi see sahk nagu kadus ära ja pjuh, ma panin sealt otsa alla. Noh, lõpuks ma lõpetasin nii, et ma kukkusin muidugi ja siis ma panin selge sealt pea ees, selja peal, nende suuskedega alla suusad kuidagi loisid järgi. Kuni ma siis, ma arvan, mingi kolmveerand mäe peal enam-vähem seal piiretes lõpetasin. Sealt võtsin oma suusad ja trampisin alla, eks. Sõbrad oli muidugi kõik kadunud, mitte kedagi seal all ei olnud. Ja siis lõpuks ma üles leidsin ja Katrinal hakkas kahju, must andis mulle oma suusad ja võttis mu meeste suusad ja... Olge ma ausud, nende õiges muudus suuskadega oli nagu lihtsam õppida. Ega ma mäletan seda hetke, kui Andra need suusad alla võttis, sealt kõik olid nii, et sa teed nagu nalja praegu. Ei, aga noh, suusad ikka. Ei, nagu sinne, mis siin suusk on suuske, aga kui küll saab ja kõik olid nii. Okei, no lähme siis proovi. Ei, aga hakkame said, noh. Lõpuks saime hakkama, jah. Ma ei, nagu, ei tea, millega, mulle ikka meeldis see rohkem, kui me süüa tegime. Siis kõik nagu tegid süüa, siis Andra tegi endale süüa, siis ta tegi lihtsalt nagu sellise kausi täie salatit. Ja me kõik olime nii, et kas sa sööd selle ära, või? Mõgi jah, see on ma tavaline lõuna. Ma olin nii, tavai, okei. Okay. Ja sõi. Ja sõi, jah. Nagu oleks võinud tervele sellele mökile salatit teha. Aga võt. Ja sealt tulevadki, suure kausi salatitest tulevad championid. Ootega, mis sul see kaloraaž on, et kui palju sa peas pead ära sööma? Et... Ma nagu otseselt tegelikult ei loe ja ei kalkuleeri, aga ma arvan, et jääb sinna 3,5 ja 4,000 vahele. Selle eest saab süüa küll. Saab süüa küll, jah. Aga kui sa ei loe, aga sa ikkagi vaatad, mida sa sööd? Jah, ma jälgin, jah, mida ma söön, jah. Kas on mingid kindlad asjad peale õunad, mida sa kindlasti... Ma olen nagu... Kui rõhk läks rohkem sellele jõutreeningutele, siis läks ka nagu rohkem tähelepanu selle valgusöömisele. Nüüd ma põhimõtteliselt üritangi vaadata, et valku oleks piisavalt. Et valku jälgin ja siis, kui noh, CrossFit on hästi sõike noh, mootori peal töötav spordiala, et siis ikkagi nagu vastupidav spordiala, et siis noh, ongi süsivesikuid nagu piisavalt ja... Minu lemmik kategooria. Tavai, aga ma arvan, et see toitumise teema võtame pärast poole veel üles. Ma tahaks minna esimest mängu järgmise küsimuse juurde. Ehk siis, mis oli sinu esimene kodune treeningvahend? 2,2 kilost hantlit. Nii, palun, räägi täpselt. Ma arvan, et need ma jõuludeks sain. Ma arvan, mingi, mis ma võisin olla. Ma ei tea, põhikoolis käisin äkki või. Ja siis ma juba vaikselt nagu hakkasin kodus tegema, mis ma tegin seal mingeid kõhulihaseid ja planke ja asju ja siis EMS mul nagu kõige sõike sporditeadlik, kui ma ei ole, et siis ta arvasin, et 2 kilosed on nagu pilged, sobilikud. Mis tegid sa ühe sõrmega tõsid? Mis ma seal, ma ei tea, mingi õlga, mis sai natukene teha, aga ega nad nagu väga palju kasutust ei leidnud, jah. Aga mis sul praegu kodus on? Ma tean, et sul on, sa ütlesid, et sul on need ringid, on ju, et mis sul nagu põhilised asjad on, milleks sa kodus teed? Noh, õues mul ongi nüüd tehtud on siis backboard, mis on siis ronimisseined kahe pulgaga nii-öelda ronid mööda seina üles, siis ongi rõngad rippuvad ja siis köie saab sinna põhimõtteliselt rippuma vanna. No siis on lõuatõmbekang. Ja siis on mul ecobike, mis on siis see ratas, kus käed töötavad ja jalad töötavad samal ajal see. Saltbike? Jah, põhimõtteliselt nagu saltbike, jah. Lihtsalt teise firma poolt ecobike. Aga, see on üks nagu kole asi. See on, jah. See on viimane kord, kui ma sest trennis käisin, ma olin selle peal, mõtlesin, kes selle asja välja mõtles. Miks see oli vajalik siia maailmale? Ja. Üks asi on veel, ma olen näinud see... ma nüüd ole ta nimi, Ben Bruno, üks treener, coach, kes teeb ka igast üle asju ja siis tal on nagu mingi selline asi, et sa nagu ronid üles
põhimõtteliselt nagu käed ja jalad käivad samal ajal või ai, see on see nagu roni, palun vaadake YouTube'i praegu, et sa nagu teed niimoodi. Et sa oled lihtsalt seal selles nagu sirge ja siis sa teed nagu niimoodi ja see näeb ka lihtsalt, see näeb nii rets välja, ma mõtlen, okay. Et nagu holy smokes. Põhimõtteliselt nagu Stairmasters ja siis kõnnid jalgadega ka või? Põhimõtteliselt ja seal on nagu siuksed pulgad on vaata, hoiad kinni pulkadest, jalad paned pulkade peale ja siis okay. Nagu niimoodi. Nagu roniks redelist üles. Jaa, põhimõtteliselt, aga lihtsalt nagu teed niimoodi. Okay. see on nagu... Võib korralik olla, jah. Aga mulle tundub, et üldse crossfitis päris palju saab kodus ka ära teha või kuidas sulle tundub? Saab. Mingil tasemel nagu saab täiesti vabalt kõik asjad kodus ära teha. Oleks mul tõste põrand näiteks kodus, siis nagu saaks isenest kõik ära teha. Jõuluvana. Väga ma tean, et Andre on annud tubitud rohk. Siin nagu kõigepealt tuleb vanemad ära moosid, et kuskile tõste platsa aeda teha, et siis juba... Kuule, aga mis vanemad, et sa arvavad sellest sinu spordist ja sellest, mis sa teed? Isa on hästi toetav olnud kogu nagu lapsepõlve. Ma arvan, et see spordipisik ongi nagu isast olnud. Ema nagu, ütleme, nii toetav nagu pole olnud. Et võibolla nüüd viimastel aastatel ta on nagu rainud, et ma tõesti nagu see on see, mis teeb mind tunnelikuks ja ma tõesti südames teen nagu seda. Plus veel on nagu mingid võistlused tulnud, kus on nagu rohkem kajastust olnud, et ta on ka nagu rohkem siis võibolla näinud. Et nüüd on nagu tema poolt ka sõike tugevam tugi, aga ega ta nagu väga tõsiselt seda ma arvan, et ei võta. Andre ema, kui sa kuuled või vaatad praegu, siis palun tea, et sul tütar hakkab varsti tegema, juba teeb suuri tegusid, aga ta hakkab maailmatasemel varsti tegema tegusid, nii et go Andra. Ja. Et ongi kõik need masinad, mis mul kodus on ja ronimisseinad asjad, et siis ongi, et ma olen isa löönud, et mul oleks vaja, et teeme, jaa, teeme. Ja siis on eepselt jälle mingid rõngad lipuvad, ma ei taha, et meil kodu oleks nagu jõusaal, aga nüüd ta vist nagu veits leppinud ja siuke. Inimesed arivad ka. Kui lihtne või raske sulle endal on olnud see, et kõik siuke ühiskondlik sotsiaalne norm on ikkagi, et sa käid 9-5 on ja teed mingit tavatööd on ja siis õhtul vedad sõpradega aega ja nii edasi, et sinu päev tõenäoliselt ei näe selline välja. Minu päev ei näe välja, aga rohkem on nagu teised sellepärast mures kui ma ise. Ma olen nagu väga rahul oma eluga. Mulle väga meeldib see sportlase elu, et ma olengi söön, magan, teen trenni. Et eks kõrvalt ikka räägitakse, et kuule, et on aeg nagu minna oma elu peale ja minna tööle ja no meil on ikkagi kodusel vanemate juures, et see on nagu tegelikult kõige suurem abi, mis praegu saab olla, et ma ei pea mõtlema, et mul oleks arved makstud ja kas ma ei tea, noh, mis iganeseks, et see on nagu hästi suur toetus. Ma just siin üks päev ka õiskasin rõõmust, et mul on ikka nii hea, et ma saan nagu kodus elada, et mul on nii-öelda oma see kodus see saal ja kõik on väga hästi ja siis paar päeva hiljem siis Ems rääksid, et aga Andra, et me siin mõtlesime, et kevadest võiks ikkagi nagu oma elu peale siis ka korraks nagu kogu maailm korraks vajus kokku, aga vaatab, ei vist nagu sai ära moositud jälle. et küll ma jõuan, sest et ma olen nagu, ma tunnen, et ma olen tegelikult nagu kogu ma elu teinud natuke midagi kellegi teise jaoks, et samamoodi ülikooli ma läksin ka geenitehnoloogiat õppima, kuigi tegelikult ma tahtsin minna kehakultuuri õppima, et treeneriks saada. Ma olin juba esimesest klassist saati vist rääkinud, et ma tahan treeneriks saada. Aga vanemad ütlesid, et sellise peaga ei lähe kehakultuuri ma õppima, et õppi midagi muud. Ja kuna mulle meditsiin ka pakkus huvi ja Tartusse ma minna ei tahtnud tolla ajal, siis ma mõtlesin, et võibolla see geenitehnoloogia on nagu siuke kõige lähedasem ja kunagi võibolla seal siis edasi nagu meditsiini peale minna. Et siis ma tegin baka seal ära ja magistri ära ja kui ma nagu magistri ära lõpetasin, siis ma ütlesin, et nii, palun, paper on siin, kas ma nüüd võin teha, mis mina tahan. Et sellest ma olen nagu praegu hästi rahul. Ja. Nii ja käetitud isenes, nagu lihtsalt lennata peale. Aga kui sa tahad kevadest minna oma elu peale, siis on väga lihtne viis, kuidas raha teenida. Nii. Instagram. Räägime korra sinu esimesest Instagrami postitusest. Jah, ma ei pidanud pikalt scrollima. See oli siis üks Eestis korraldatud crossfiti nii-öelda sarivõistlus. IND-M crossfit klubi oli kunagi enam teda ei eksisteeri, kes siis korraldas ja see oli meil Männiku seal Veikpargis Liiva mägede peal see võistlus toimus. Ja seal tehti siis mingid pildid esimest korda vist üldse, kus ma sain võistlustelt mingid sükseid pilte, nagu siis ma võtsin, et okei, postitan vesti. Nüüd on aeg. Aga kuidas sul praegu suhe Instagramiga on, kui palju sa sinna sisu lood ja kas sa näed, et sellest võiks olla sportlasele kasu, et saada sponsoreid, et saada rahalisi toetusi?
nagu mingi hetk ma olin nagu väga selle vastane, mitte nagu selles suhtes nagu vastane, aga lihtsalt ma ei filmin mitte midagi, ma ei tee mingit pilte midagi, ma nagu mõtlesin, et see nii väga segaks mu trenni, kui ma hakkaks mingi kaamerat kuskile panema, et mul ei ole nagu aega, energiat ja väga sügest tahtmist ja motivatsiooni nagu, et mul ei ole väga sügest, no mida ma sinna postitan enam vähem. Aga siis nagu üha rohkem ma sain aru, et okei, tõesti mingeid sponsorid nagu ei tule niimoodi ja ümbelt ringi ka nagu hakkad ütlema, et noh, Sandra, Katrina, kes seal kõik räägivad, et Andra, tee Instagrami nagu lihtsalt postita, mis see trennis teed, kõigi nagu on huvitav vaadata. Ja siis tulid Tallinn CrossFitist ka, kes nagu tõesti nagu elavad kaasa ja nii väga tahaks näha. Ja siis mõtlesin, et okei, ma siis hakkan. Plus veel ma hakkasin tegema trenni koos Mikoga, Mikko Lilleorg, kes nagu postitab kogu aeg ja kõike vaatab. Just nimelt. Ja siis hästi tihti nagu tägis kuskil ära, siis lihtsalt nagu repostid seda storyteks. Ja siis sealt nagu kuidagi läksid, sa näed nagu ümber ringi, kuidas see käib. Sa lihtsalt paned selle telefoni kuskil sinna puki peale filmima ja ta võib terve trenn filmida pärast, siis lõikad välja midagi vaata. Et siis ta nagu vaikselt läks ja võibolla said nagu sellest hirmust ka üle, et sa ei pea mingi tulle filtreid ja asju sinna peale panema, et nad lihtsalt tahavad näha, mis sa teed, mitte, et see peab olema mingi mega töödeldud ja ilus. Anna veel! Et siis postitustega on nagu keerulisem, nende storydega on nagu veits vabam. Plus veel ma sain, või noh, mul on nüüd treener, kellel ma pean videosid tegema, et siis ma tema jaoks pean nakuni videosid tegema, et siis ma noh, saab neid samu videosid kasutada. Oota, miks sa treenerile videosid pead tegema, miks ta sinuga ei ole? Sest, et ta on Norrast. Miks see kiin valik? See valik tuli nüüd, ma olen teda tegelikult hästi pikalt nagu Instagramis jälginud ja ta on... No võt, kas on tore teisi jälgida? Väga tore, ikka ootad, et tuleks mingi uus postitus istooriks. Aga ta on, tema on hästi aktiivne Instagramis ja see ongi, et kõik ta on mingid postitused ja kõik nagu kuidas ta räägib, tema suhtumine mulle hästi meeldis. Ja mul oli pikalt juba sükku unistus, et ma tahaks minna kunagi tema saali, tema sinna boksi ja vaadata, kuidas ta teeb trenni või kas või teha trenni koos nagu. Ja siis oligi, ma olen siis nende rõngastel masselapidega juba mingi 3 aastat vaeva näinud. Ja ikka nad ei tule ja ei tule. Ja siis ma mõtlesin, et okei, et kuna mul laguni on Oslos on võistlus ja ta elab seal Oslo lähedal, et siis ma kirjutasin talle, et kas oleks võimalik tema juurde personaaltrenni tulla. Ja ta ütles, et jah, et ma kirjutasin vist mingi 2 kuud varem. Ta ütles, et noh, veel nagu väga kindlalt ei oska öelda, aga et ilmselt nagu on okei, et kui aeg lähemale tuleb, siis kirjuta. Siis ma veel kirjutasin kas mingi, ma ei tea, 2 nädalat varem tarvas, et jah, et saab. Ja siis me jõudsime sinna Oslosse kohale ja siis kirjutan talle, et okei, et noh, me oleme nüüd siin, et kas saab nagu. Ei tule mingit vastust. Esimene päev läheb mööda. Okei, meil oli käinud 2,5 päeva vist, et siis juba hakkasid võistlused pihta. Ja siis teise päeva kuskil lõunas vist ta kirjutas, et ta vist ikkagi jäi nagu natuke haigeks, et ta vist ikkagi ei tule saali. Ma olin juba, et noh, okei. On siis nii. Ja siis läks mingi 2 tundi möödas, kirjutas, et ai, ma ikka tulen saalit. Mul üks sõber teeb seal trenni, et ma vist tulen veits ikka liigutan, et sa võid nagu tulla. Ja siis ma läksime sinna. Mul oligi siis Lätis on mul sõbranna, kes on ka CrossFiti võistlustel saime tuttavaks, et siis temaga koos me läksime. Et siis läksime sinna saali ja tegime veits nagu oma trenni. Vaatasime, et ta seal teeb mingeid oma asju, et ma ei tea, ei lähe nagu tülitama vaatad. Ma seal tagasi hoidin, kui läksin kuskile teise väiksesse saali oma ette tegema. Siis see mul see Läti sõbrane oli ka mingi, maksime mingi 20 eurot sissepääsu eest. Ja sa lähed kuskile mingi väiksesse saali trenni tegema. Ma tahan seal teha, kus kõik teevad vaata. Siis ma olin, et no ma ei tea, läheb siis tagasi. Siis tuli ei, enam ei lähe. Igastas siis tuli see Siljan, siis selle Norra tüdruku nimi. Ta siis tuli kuidagi sealt saalist mööda ja siis ta oli, et oi, et te olete siin juba, et ta, mis te siin teete, tulge nagu sinna tegema. Ja siis läksime natuke, tegime nagu erinevaid asju ja siis põhimõtteliselt jah, läksime rõngastele ja siis meil läks mingi 5 minutit, kus ta selle nipi mulle ära õpetas ja sealt nagu need masselapid tulema hakkasid. Ja siis ta nagu veid suuris või noh, jäime nagu juttu rääkima, et kuidas ma teen trenni ja siis ta nagu ütles, et noh, kõrvalt kuulen, et ütleks mul nagu hästi suur see maht, mida ma teen. Et selleks, et ma saaksin nagu jõudu üles ehitada, ma pean nagu veitsama seda intensiivsust kõike mahtu nagu alla võtma. Ja ta soovides mulle, et ta nagu soovitaks mul treener endale võtta. Et, sest et ma enne jälgisin siis ühte online programmi, mis ongi nagu Hispaanias on nii-öelda peakontor, kus nad seda programmi kokku panevad. Ja siis üle maailma üks kõik, kes nende nagu programmi ostab, saab seda teha, aga see on kõigile täpselt stamp ka, vaid kõik teevad täpselt sama asja. Et ma olin nagu aasta aega seda jälginud ja ta on ka seda proovinud, ta oli teadlik sellest kavast.
nad ütles ka, et noh, et nagu seal on nii palju lihtsalt siukest noh, kardiot ja pikki kavasid ja asju, et minu puhul see nagu ei toimi. Aga siis tol hetkel nagu jäi, et okei, et väga tore, et võibolla kunagi nagu veel kohtume ja aitäh, aitäh. Ja siis esimene päev võistlustel juba läks hästi ja siis ta kirjus ka, et kuidas nagu läks ja uuris ja siis ma kogu aeg nagu olin peas mõelnud, et aga, et äkki nagu tema oleks valmis nagu treener olema. Ja siis ma kirjutsin talle, et kuidas tal ajaliselt ja energiaga on, et kas ta oleks nagu valmis võtma veel ühe sportlase. Ja siis ta ütles, et jah, et minu jaoks teeb aega, et ja siis nagu sinna ta nagu nii ta jäi ja siis teine päev lõppeski nende rõngastel masselappidega, mis kava nagu väga hästi läks, et siis kuidagi oli nagu emotsioonid ka hästi sellised positiivsed ja toredad ja siis sealt nagu jäi, et hakkame koos tegema. Et siis nüüd ongi nii, et ta teeb mulle nagu nädalaja kavad ja kui ma teen mingit tõste trenni või midagi tehnilist, siis ma nagu seda pean üles filmima ja saadan talle videod, et siis ta saab nagu kommenteerida. Üli äge. Kas ma võin küsida, et mis eelarvega sa üldse arvestama pead, kui sa sellise treener endale võtad sellise nagu skoobiga? No kõigepealt ma nagu mõtlesin, mis need online kavad, nagu on noh, eelmine, mis mul see aasta aega oli 40 eurot kuuseks. Ma mõtlesin, et noh okei, okay, et ta teeb nagu noh, sõike rohkem personaalsem, et äkki mingi ma ei tea 80-100 eurot kuuseks. Ja siis ma kirjutasin talle, et mis see siis eelarv oleks, siis ta ütles, et noh, et ta muidu nagu eelnevalt on küsinud 2000 Norra krooni, et see on siis mingi 200 eurot. Kõigepealt ma mõtlesin, et kukub ikka oli, mis asja. Aga siis hakkad mõtlema nagu, et okei, tegelikult ta teeb sulle personaalsed kavad, ta saadab sulle 2 korda nädalas nagu kirjutab tagasisideks. Põhimõtteliselt sa teed nagu personaaltrenni temaga, et nüüd mul on nagu sõike tunne, et ma ei tea, see 200 eurot on nagu liiga vähe, et nagu tegelikult. No see aeg nagu peaks olema tunduvalt rohkem. Üks asi on see, et Eestis küsida 200 eurot on okei. Okay. Sa käid Norras poes, sul on nagu 2-3 korda hinnad kallimad, eks? Et siis nagu nende mõistes see 200 eurot on tegelikult, noh, nagu meie mingi 50 eurot enam vähem. Et siis nagu veits on isegi siuke, et ma ei tea, noh, maksaks rohkem, aga mul ei ole nagu aga maksta ka rohkem, et siis ta praegu nagu nii on, jah. Okei, okay, üli aga. Kuule, aga ma siia lõppu küsiks, kus me just treeneritest räägime, et kes oli su esimene treener? Mu kõige esimene treener tegelikult oli kergejõustiku treener Jaanus Kägu ja ka hästi oluline inimene minu elus. Kindlasti nagu väga palju õpetanud spordi kohta, treeningute kohta, aga ma olin juba tolla ajal selline hästi, et ma tahtsin nagu kõike rohkem teha ja kõige tublim olla treenis, et siis läksin varem kohale ja siis treener andis mingi tarvitus, mida ma sain varem nagu teha, et mul oli hästi hea läbisaamine temaga ka, aga kui ma olin 10. klassis, siis nad kolisid perega Saksamaale. Ja tegelikult sealt nagu mul see kergejõustiku teekond enam-vähem nagu lõppes. Ma küll läksin teise treeneri juurde, et Eva Süpet õppima, aga kuidagi ei tekinud seda klappi. Ja... Aga noh, tagantjärgi mõeldes nagu, et juuda nii pidi minema, et ma crossfitini jõuaks. Et... Mis treenid sul seal vahepeal veel olid? Proovisid veel miskit? Proovisin. Ma käisingi kergejõustikus, hüppasin Eva Süpet, aga... Ma nagu ei teinud seal trenni, ma nagu igatsesin trenni tegemist, mingi lõikud jooksmist ja mingit rasket trenni, seal me lihtsalt nagu tegime mingi tehnilist ja hüppasime teevas nagu. Ja siis ma läksin TTÜ-sse õppima ja siis seal oli see kehaline kasvatus, sai nagu lisaainena võtta. Kõigepealt ma käisin seal lihtsalt jõusaalis ja mõtlesin, et mis asja need rühmatrennid sinna ma küll ei läheks. Ja siis seal tuli üks tüdruk juurde, kes käis ka jõusaali, siis ta kutsus, et kuule, aga et tule nagu rühmatrenni. Siis ma olin, et ei, ma ei tule rühmatrenniks. Ja siis ta oli, noh, et siis ma lõpuks olin, noh, okei, okay, vaatame. Ja siis põhimõtteliselt need rühmatrennid, kus temaga ei saaksid hommikul kell 8, aga mina ei käi kell 8 hommikul trennis, minu trennid hakkavad peale lõunateks. Lõpuks ma igastahes sinna sain ja esimesena ma käisin vist Kaisa trennis ja mingid NTC trennid olid nagu endurance trennid ja ma polnud vist elus kordagi nagu märja seljaga trenni lõpetanud. Igastest ma olin vaimustuses nendest rühmatrennidest, et siis ma käisingi seal TTÜ rühmatrennidest nagu ja ma olin mingid vau, et nagu esimest korda elus ma teen trenniks. Ja siis nagu sealt jäigi see kergejõustik nagu tahaplaanile. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et noh, aga et rühmatrennides nagu võistelda ei saa, et mis ma siis nagu teen. Siis ma mõtlesin, et kas ma läheks näiteks triatlonit tegema või sõudma või mida nagu, mida teha suusatada. Ja siis kuna TTÜ-s tuli suve vaheaeg, siis ma pidin minema MyFitnessisse siis rühmatrennidesse. Ja lõpuks ma siis kogemata sattusin Katrina Tenno TRX-i trenni. Ja noh, siis sinna see läks siis, eks. Ja siis Katrina kaudu ma lõpuks jõudsin ühele crossfiti võistlusele ja siis sealt juba algas crossfiti teekond.
üliäge. Mina mäletan, kui Andre esimest korda minu trenni tuli, ma mõtlesin, et kas ta jaks otsaga saab. Mul tekis siuke nagu, mul üks nagu harrastu, ma mõtlesin, et okei, nad peaks nüüd lõpetama, aga tavai, teeme kolm ringi veel. Mõtlesin, kas ta väsib ära või ta ei väsi nagu, mul on nagu sportlik kaasa. Mõtlesin, ei väsin. No pingutas küll. Jäge. No võt, esimest mäng. Brum. Tehtud, jah. Aga liigume, sa oled põhimõtteliselt põhitegevus, mis sa praegu teed, ongi sport. Ja. Aga sa annad ka trenne? Jah, annan, jah. Kus sa trenne teed ja mis trenne sa annad? Ma annan CrossFiti trenne, ma annan kaks korda nädalas annan Tallinn CrossFiti ja siis ühe korda nädalas annan My Fitnessis cross treeningut. Aga kuidas sinust üldse treener sai? Ot, hea küsimus, ma nüüd korra mõtlen. Tallinn CrossFitist vist hakkasingi andma esimesi trenne. Et siis põhimõtteliselt oligi, ma käisin Tallinn CrossFitist trennis ja siis kas seal keegi treener läks ära või kas pandi lihtsalt klasse juurde, et oli vaja nagu veel treenerit. Ja siis ma hakkasin andma kõigepealt hommikusi trenne, mis algasid 6.50. Vau, sa pidid tõesti väga saada andma. Ei, nii väga ei tahtnud ikka. Et seda, seal ma väga pikalt vastu ei pidanud, siis ma tõesti ei ole hommiku inimene. Ja siis ma hakkasin andma õhtuseid kõige hilisemaid trenne, mis oli kell 8 ja kell 9. Eks ma vist lõpetsin kell 10 või pool 10 midagi sellist. Aga noh, eks ma saingi need trennid sellepärast, et seal oli nagu kõige vähem rahvast, seal oli käinud palju rahvast nagu ja alustuseks kindlasti nagu väga õige koht, kus alustada. Ja siis sealt nii-öelda aja pikku sain siis nagu nendesse põhiklassidesse ka, mis siis olid seal 4-8 jääki või. Et siis Tallinn CrossFitist nagu hakkas ja siis kuna ma nii-öelda CrossFitiga jõudsin pildile ja siis hakkasid need cross-treeningud ka MyFitnessi, siis otsiti nagu cross-treening treenereid ka, et siis hakkasin seal ka ühte trenni andma ja. Aga kus teadmiste pagas tuleb, et kuidas teisi juhendada? Omas kogemusest. Ja. Et ma olen nüüd selle, mis iganes treeneri taseme koolitusel käinud, mis seal Spartas toimus, see fitness treeneri taseme koolitus. Ja. Ei saanud aga uut infot. Aga ei saanud. Sest et see on ikka nii kaks eri asja, mida meie teeme. Meil on nagu funksionaalne kõik full movement, eks täis liigutus amplitud, aga neil on rohkem nagu siuke ühe lihasgruppi nagu pumpamine. Et seal ma olin rohkem siuke, et nagu vaidlema ei lähe, aga ma saan aru, et see on nende teemas, minul on minu teema, et seal ma nagu väga palju targemaks ei saan. Et CrossFitis on küll nagu hästi palju omas kogemusest. Siis sa tegelikult ka näed nagu, kuidas teised treenerid kõrval nagu õpetavad. Tegelikult hästi palju ma olengi õppinud oma sellelt Läti sõbrannalt, et tal on nagu siuke hästi hea treener selle koha pealt, et ta suudab sulle seletada, mida sa pead tundma seda liigutust tehes. Mm-hmm. Et see on nagu tegelikult treeneri puhul nii hea omadus, kui sa suudad uuele tulijale seletada, mida ta peab tundma seda liigutust tehes. Et selle, läbi sellena nagu õpivad tegelikult kõige rohkem. Et siis oledki nagu läbi treeningute saanud aru, kuidas inimestele midagi nagu seletada, et mida nad peaksid tundma. Seda liigutust tehes. Aga kas nagu alguses hirmus ei olnud, sest ma mäletan esimene proovitrenn, mida ma ise pidin juhendama, ma mõtlesin, et äkki ma nagu lõhun inimese ära, äkki taga juhtub midagi, sest mina ei tea või ei märka midagi. Kas sul seda hirmu üldse ei olnud? Eks, noh, siuke ärevus oli ikka, aga ma mäletan, et ma oma esimesest trenni tantsin nii, et ma Tallinn CrossFitis siis Kevin on meil siis see põhitreener, kes andis trenne, mingid trennid olid nii, et ma vaatasin, kuidas ta teeb trenne, siis mingid trennid ma vist andsin nii, et ta seisis mul kõrval, mina juhendasin ja noh, olge maasud, eks see nagu esimesed trennid väga palju nagu ei lähe seda tehnikat seal parandama ka, et rohkem sa lihtsalt kannad nagu ette, et nii nüüd teeme kükke, nüüd teeme seda kava, et seletad, mis me teeme ja paned aja nagu jooksma, et eks see nagu rohkem siuke õpetamine tuli nagu aja pikku natuke hiljem. Ja. Kui palju üldse CrossFitis õpetatakse või juhendatakse tehnikalist poolt? Mina üritan palju juhendada. Et ongi klassid on väiksed, meil on nagu 12 inimest klassis, eks seal ongi palju nagu vanu olijaid, ma ei ütleks, et vanad olijad nad nagu suurepäraselt liiguvad, aga üldiselt vana olijad on väga raske nagu ümber õpetada, et üldiselt sa lased nagu ikka kommenteerid, eks, aga sa jääda kõrval väga nokkima, et see on ta enda valik, mis ta nagu otsustab teha, tulevad uued liikmed, siis nendega nagu hästi põnev, nagu kohe algusest peale nagu õpetad hästi liikuma ja tegelikult on näha, et nad nagu, kui sa õpetad, siis nad tegelikult nagu hakkavad hästi liikuma ja, aga hea, kuna ongi klassid on väiksed, siis üldiselt on nagu suht okei, et ma rohkem olen ka nagu siukse mõtlemisega, et kui mul on 12 inimest klassis, siis ma üritan mõelda, et
iga inimene tuleks mulle nagu personaaltrenni, et kui ta oleks mul personaaltrennis, siis ma ei laseks tal niimoodi liikuda, vaid ma ei läheks ja kommenteeriks seda, eks. Et siis käidki nagu iga inimese juures ja üritad nagu midagi parandada. Ma mäletan, et Tallinn CrossFitis oli kunagi see ka, et sa ei saanudki minna põhitundidesse enne seda, kui sa ei olnud läbinud mingit baaskoolitust. ABC koolitus. Kunagi oli siuke reegel, jah, et ABC koolituse pead nagu läbima. Nüüd see on tehtud rohkem siukseks vabatahtlikuks, et sa võid nagu võtta tehnikakursuse, mis on siis kas 3 tundi kestab vist kokku, et sa võid selle võtta nagu jutti 3 tundi või siis võtta 1,5 tundi ja 1,5 tundi, et siis seal käime ka nagu kõik põhiasjad läbi ja aga see on nüüd inimese enda valik, kas ta tahab seda või ei, et muidu ta võib tulla ka lihtsalt nagu otse klassi, et Kuidas sa sellesse suhtud, et väga paljud spordivaldkonnas tegutsevad inimesed ütlevad, et CrossFit on siuke lõhkumissport, et sa lähed ennast sinna lõhkuma? Ma pigem ei nõustuks, ja et kui sa ikkagi teed õige tehnikaga ja progresseerud vastavalt, et võibolla nagu ei lähe kohe neid mingeid butterfly lõuatõmbeid ja masselappe tegema, kui sa veel tavalisi lõuatõmbeid ei jõua teha nagu, aga kui sul on selle jaoks baas olemas, siis ma pigem eeldan, et arvan, et ei ole väga lõhkuv. Mul natuke tundub, et see sõltub sellest tasemest ka, mis millel inimesel teevad, et oleme ausad, kogu tippsport on tegelikult enda lõhkumine, et ja. See ei olegi väga, väga tervislik nagu elu valik, et see paratamatult see käib sinna juurde. Jah, selles suhtes küll, jah. Kõige see butterfly on väga hea näide, sellest hästi paljud lähevad. Palun räägi, mis on butterfly. Õlad on ribadeks, sellepärast, et lihtsalt kukutakse sealt alla nii-öelda. Butterfly on siis põhimõtteliselt, noh, kui on siis strikt lõuatõmme, ehk siis nii-öelda puhtalt jõuga, mingit vingerdamist seal ei ole, siis on kipiga lõuatõmme, kus sa siis nii-öelda liigud siis paadiasendist sinna banaaniasendisse ja... Või need on enam-vähem, mis samad. No igastas, jah. Ühtipidi ja teispidi õõtsud. Ja õõtsud seal ja saad nii-öelda puusalöögist, siis butterfly on veel siukene nii-öelda ringjate liigutustega keha liigub nagu, et seal saad siis see lõua ülekangi või. Et seal on päris palju jõudu vaja, et nagu alla tulla korralikult, mitte nii, et sa nagu... Aga kui sul ei olegi seda jõudu, vaid sa nagu tõnks ja tõnks kukud, et eks ta siis nagu kuskilt lõpuks hakka nagu veits lõhkuma seda võlga, jah. Et, aga jah, ta on siukene nendest lõuatõmmedest kõige ütleme nii, et kõige tehnilisem, sa saad kõige rohkem kasutada seda hoogu ja momentumit kõige vähem nii-öelda toorest jõudu lihtsalt kasutama. Samas ma ise tunnen, et ongi, et kui sa teed ikkagi aja peale mingid asju, siis lõpus hakkabki tehnika logisema ja sealt võivad tulla nad nagu vigastused. Et kuidas sa siukest asja välida, et sul õpilased nii-öelda ei rahmeldaks liialt üle, vaid jälgiks ikkagi seda, et tehnika püsiks lõpuni? Eks käidki seisad kõrval nagu ja reaalselt ütled nagu, eks vahepeal ikka lähed ütled ka, et okei, okay, et on aeg võtta mingi kergem raskus, aga mitte, et nagu, seda nagu väga kuulata tahaksid. Kui naised vist kuulad, mehed vist ei aksepteerida. Ja, pigem ta nii on, ja. Naised on pigem nagu ise alguses, et ma võtan selle väiksema raskus, pigem võt ütlema, et ei, et võtan selle raskema. Kuule aga, mis trenne sul endale kõige rohkem juhendada meeldib? Või, ja ma küsin siia juurde veel lisaks, et kui sa saaksid valida, et siis mida sa veel võiksid, tahaksid teha? Mis trenni veel nagu juhendada näiteks, jah. Mulle, noh, eks ongi nagu CrossFiti trenn meeldib kõige rohkem juhendada, aga ma arvan, et sealt nagu kõige rohkem on siuksed gymnastics movement, mingid keharaskuse karjutused, ongi mingid lõuatõmbed ja varbad vastukangi. Hantlitega ka mingid erinevaid liigutusi, mida kõige vähem meeldib, on siuke, noh, ma ei tea, ma arvan, et võibolla mingis soudmist. Et seal nagu saab nagu õpetada küll, aga üldiselt seal seda tulemust ei näe nagu nii hästi, et see ei ole nagu nii siukene, et oh jes, nüüd on nagu näha, et nii palju paremini liigub, et korraks nagu liigub paremini, siis tuleb ikka see vana tehnika nagu tagasi. Aga üldse nagu väljas poolt CrossFiti, mida nagu juhendada siis, ma ei tea, body pumpi peale olen kunagi mõelnud, aga mul on see, et ma nagu ei... tunneta seda muusikat väga hästi, et ma ei tea, kas ma seda muusikarütmisega püsiks, aga no liigutus ikka, et ta näiteks. Ja. Siis kunagi mul endale bodybumpi trenni meeldis teha, siis ma mõtlesin, et kui kunagi oleks nagu MyFitis veel mingi treener või see trenn, mida nagu juhendada, siis bodybump võibolla. Ja. Aga mingid boksid siukstas, et sulle ei läheks peale? Siuksem, jah. Oi, Katrena naeraksin juba. Mõhe korra käisin tal boksitrennis, ma arvan, et ma olin siuke peavalu seal, et ma ei tunneta seda lööki ja rütmi ja mis see kombinatsioon oli, ma olen siuke kaos seal, jah. Ootega, sa annad mitmes erinevas kohas trenne, kas sa täheldad, et inimesed on erinevad ka, et kes käivad boksis ja kes käivad MyFitis, nagu... Boksis siis see kohtus CrossFitis käeks. Mitte boksitrennis. Tegelikult on päris palju nii, et nagu MyFitnessi klientuur on lõpuks jõudnud Tallinn CrossFiti. Sellepärast, et
MyFitnessis on ikkagi noh , seal ei mind , ei saa minna nii tehniliseks , sul ei ole isegi nii palju võimalusi , seal ei ole nii palju kangeid , kõik saaksid teha kangiga . meil ei ole nii palju treenereid , kes suudaks sihukest treeningut nagu juhendada . tavaliselt ongi , et inimesed alustavad MyFitnessist , kust on väga hea alustada , seal ongi rohkem nii-öelda kardio peale ehitatud , teeme hantlitega , sangpommidega . aga need , kes nagu tahavad kuskile edasi minna rohkem tehnilisemaks , siis nemad nagu lõpetavad saalis . aga üldiselt nagu nii-öelda mõttemaailma poolt ja kuidas nagu trenni suhtutakse , ma ütleks , et pigem on nagu on samad , kes käivad seal MyFiti cross treeningus ja MyFitnessi crossfitis , et jah . aga mis see mõtteviis on , mis nendel inimestel ? üldiselt , kui nad juba nagu tulevad crossfiti , siis kõik on valmis , et ma panen tulemuse pärast kirja , eks , et see käib nagu rohkem sihuke tulemuse peale ja sa pingutad ja võistled kas siis iseendaga või nagu teisega , eks . et ja seal ei noh , väga palju sihukest rahvast nagu ei satu ka , et ma ei taha seda hantlit nagu tõsta , et ma kardan , et mul lihased hakkavad kasvama , eks . et seal nagu nad on valmis neid raskusi tõstma , et . kui lihtsalt need lihased kasvavad , tahad kommenteerida , Andra , natukene seda ? võiks lihtsamalt kasvada . et ei olegi nii , et ma lähen ühe korra ja ma olen kohe põkk valmis või ? ei ole kahjuks nii jah . Damn it . ma olen 5 aastat vaeva näinud ja ikka näen vaeva . kuule , aga kui me räägime natuke veel treeneri ametist , siis mis on sinu jaoks treeneri kõige olulisemad omadused , kas siis iseloomuomadused või mingid muud omadused ? Võib-olla ongi nagu , mis mina väärtustaks , on sihuke rahulikuks jäämine , aga samas ka nagu noh , näiteks crossfiti valdkonnast , et sa saad aru nagu , mis sa seal trennis on ja mis on mingi kava mõte nagu . aga nagu ma enne ka mainisin , et pigem nagu see , kui hästi sa suudad inimestele edasi kanda , et crossfit on hästi tehniline ala , et seal ei ole treeneri ülesanne väga nagu seal hullult push ida ja motiveerida ja nagu seal nii-öelda energiat toota klassis ja vaid seal ongi rohkem nagu ma võin olla sihuke noh , eks ma olen ka sihuke suht igav treener , vaata , et ma nagu ei väga ei tantsi seal tahvli ees , et rohkem nagu käidki ja juhendad lihtsalt . et mida paremini sa suudad inimese selgeks teha , mida ta tegema peab , seda parem nagu crossfitis on . kuigi ma tahaksin näha tantsimas küll , see oleks olnud päris huvitav kogemus . vaata , mis see muusika teeb selle Andraga . kuule , aga räägime sinust kui sportlasest ka natukene . mis hetkest sa ise tunnetasid või kas sa tunnetad , et sa oled profisportlane ? Nüüd nagu üha rohkem ja rohkem , et kunagi ma nagu , ma väga tahtsin selleks saada , aga ma nagu väga tegelikult ei , noh , olgem ausad , väga ei näinud seda võimalust nagu . ja millal ma hakkasin tunnetama , ma arvan , et tegelikult see oli nüüd selle aasta augustikuus , kui me käisime crossfiti võistlustel , mis on Inglismaal . kutsutud on European Championships , see ei tähenda , et see oleks nüüd nagu Euroopa meistrivõistlused , lihtsalt selle võistluse nimi oli selline . ja see oli sihuke esimene nagu suurem võistlus , kus ma olen käinud ja ma lõpetasin seal 5. kohaga , et ma olin nagu üllatunud , väga õnnelik ja väga rahul . ja see nagu näitas , et okei , et kui ma sellistel võistlustel suudan nagu suhteliselt eesotsas lõpetada , et siis tegelikult see tase võib-olla mulle endale märkamatuks , minu arust ma olen ise kogu aeg nagu samamoodi , eks . aga et tegelikult ikkagi see tase on tõusnud ja nagu ma olen võimeline võistlema kuskil mingitel suurematel võistlustel poodiumi kohal , et ma arvan , et tol hetkel nagu oli sihuke . Andra , kas sul ongi olnud ikkagi üks veel väga suur poodiumi koht , et räägi natuke sellest . Sa mõtled nüüd selle maailmameistritiitlist jah ? jah , see väike asi , see sihuke maailmameistritiitel , mul ka neid paar tükki sahtlis kindlasti . see oli nüüd jah , siin mis iganes , 6 aega tagasi käisin Hispaanias , seal olid fitness challenge maailmameistrivõistlused . ma pean kohe nagu ütlema , et ma ise nagu väärtustan kõiki oma crossfiti võistlustel võidetud 3., 5., 6. kohti rohkem kui konkreetselt seda tiitlit , sest et see töö ja vaev , mis läks nagu selle tiitli kättesaamiseks , ei ole võrreldav nende teiste tiitlite kättesaamiseks kulunud siis aja ja energia ja kõigega , aga . ma küsin korra vahele , kas see oli sellepärast , et sa lihtsalt oled juba niivõrd palju parem praegu või seal jah , see oligi või ? pigem ta on nagu tulnud jah , et see on nagu crossfitist on tulnud selline baas
et ma sain seal nagu võistelda siis sellisel tasemel. Et see tegelikult see võistlus on toimunud, noh, see ongi nüüd nagu fitnessliidu poolt korraldatud. Et nad siis lisaks sellele laval käimisele tahavad siis ka tuua rohkem sellist funktsionaalset sporti ja kus nad ei hindaks siis välimust, vaid rohkem nagu sportliku sooritust. Et siis ta on sellist paar aastat nagu toimunud ja nüüd sel aastal siis Ott Kiivikas tõi selle Eestisse. Ja ta kutsuski meid võistlema, et see kontseptsioon on siis niimoodi, et seal on 6 harjutust, sul on 2 minutit tööd, 2 minutit pausi. Ehk siis esimene harjutus on meil lõuatõmbed, aga need olid siis ilma igasuguse kipita lihtsalt striktid, siis olid kastilüpped, rööbaspuudel surumine. Mis see tähendab? See on see tipsid nii-öelda. Mm-hmm. Siis olid kangturjal väljaasted, kettaga istesse tõusud ja siis devil's pressid, mis on siis crossfitis need kahe antliga hüppad kohuli maha ja siis antlid õlgadele ja peakohale. Et siis igas jaamas 2 minutit teed nii palju kordusi kui saad, 2 minutit puhkad liigud järgmisesse jaama. Et Eestis siis oli 2 tüdrukut. Et siis seal ma siis Eestis võitsin ja siis kuna võrreldes nagu meie tulemus võrreldes nagu eelmiste aasta Euroopa meistrivõistlustega, siis mul oli hea tulemus, et siis Ott pakkus nagu, et äkki sa tahaks minna sinna MM-ile võistlema. Ja siis oligi, Ott aitas mul kõik ära korraldada ja Hispaaniasse ma siis jõudsin. Ja tegelikult nagu kui võrrelda nagu see kevadel olid siis euroopakad ja mis nüüd see tase oli siis tase oli nagu meeletult tõusnud tegelikult, et ongi see nii uus spordiala lihtsalt, et sinna tuleb ka nagu rohkem rahvast peale ja need, kes on nagu teinud nüüd noh pool aastaga tegelikult saad päris palju nagu paremaks, kui sa reaalselt keskendud ainult nendele harjutustele. Et siis aga jah, seal läks nagu hästi, et siis selle ma seal võitsin. Aga seal ongi kogu aeg siis samad harjutused ja. Versus tegelikult see, et kas ma saan õigesti aru, et crossfitiga on see, et kui sa lähed võistlema, siis sa väga harva tead, mis harjutused siin tees ootavad. Ja. Seal on mingid võistlused, kus näiteks nädalaga enne tulevad mingid kavad välja, et sa tead, et okei, need kavad on olemas. On mingid võistlused, kes ei ütle sulle mitte ühtegi kava välja, et sa lähed kohale ja siis ükshaaval need kavad tulevad välja. Või siis on mingid harjutused, mis öeldakse välja, et noh, kui on mingi uus harjutus, näiteks mingi... No, meil oli hüppenööriga 3-kordsed hüppad, et siis need nagu näiteks teavitati, et siis saad neid nagu harjutada. Sest tabelallurid on ju nii lihtsalt. See vahepeal on ju ujumine pandi ka viimasel ajal, mingi viimase aastate teema on see. Ujumist on sees olnud, jah. Ja üks esimene võistlus, kus ma käisin Riias oligi, meil oli 50 kalorit seda saltpaiki aja peale ja siis peale seda oli ujumine. Nagu lõpetad seal ratte peal, siis hüppad enam pool surnuna sinna vette vaata. Oota, kas see on reaalselt seal nagu baseini kõrval, on seal soolpaik? Jah, ratas on baseini kõrval sellest. Ja mul on üks pilt ka sellest. Et ongi trikoodes, ma seal sõitsime ja siis võtad tossud ära ja hüppad vette ja esimene ring on küll. Ma ei tea, mis toimub. Aga selline hea karastav hüppad sisse, mingi tõmbab kohe sirgeks, et... Holy smokes. See tähendab, et crossfiti puhul on sul ikkagi natukene sõike õnnemäng ka, et kas tulevad need asjad, millest sina oled tugev või ei tule need asjad, millest sina oled kohe tugev. Kindlasti. Et kuigi noh, üldiselt ütleme nii, et nagu igal sportlasel on omad mingid tugevused, eks? Et ongi, kes on kätelkõnnis hea, kes on masselapides hea, kes on jõudustmises hea, et üldiselt on kõik nagu need harjutused ikkagi kombineeritud sinna 2 või 3 võistluspäeva jooksul ära, et on ikkagi mingi tüüparjutused, mis sa tead, et tulevad sisse, aga väga palju oleneb ja kuidas nad on nagu oma vahel kokku pandud, kuidas kombineeritud, et kindlasti on nagu õnnega. No kui sa on nagu maailma tip, siis väga vahet pole, siis on nagu kõige see, aga minu tasemel kindlasti on nagu õnnel ka rolli. Kas sul enne seda, võibolla astun nüüd sammu tagasi, kas sul enne seda, kui sa hakkasid tiptasemel tegema seda, kas sul olid mingid hirmud ka seoses sellega, et ma nüüd hakkan seda tegema? Ei olnud. Ei, hirme ei olnud ja võistlus hirme oli kunagi. Ma mäletan, et kui mul oligi esimene suurem võistlus oligi Battle of Riia, Riias korraldati seda, siis see oli ka esimene aasta, kus ma tegin crossfit, aga kuna Eestist läksid siit inimesed ja siis ma läksin ka. Ma mäletan vist, võibolla kergejõustiku ajal mingi 800 meetri start, siis oled ka nagu jumal hirmus. No nii hirmus on lihtsalt, et mõtled, miks ma teen seda. Et siis seal võistlustel oli ka, ma ei nautin nagu ühtegi sekundit, minutit seal, et
enne seda starti, seal on lihtsalt nii suur hirm, aga nagu väga ei saa aru, mis hirm see on nagu. Ja siis seal kõrval oli meil üks Eesti trükid, et ära karda, et kõik läheb nagu hästi vaata, et veits nagu rahustas maha. Ja no muidugi, kui see stardi pauk ära on, siis on nagu kõik pihitud meelest läinud. Aga kuidagi ma olen sellest hirmust nagu üle saanud, et ma pigem arvan, et see hirm on selles, et mitte kuidas mul läheb, aga selles, et äkki ma nagu ei anna endast maksimumi, et äkki ma nagu vaimselt murdun ja pärast kahetsin, et miks ma nagu rohkem ei pushinud ja rohkem ei pingutanud. Aga pole vist väga nagu tekinud seda hetke. Aga on seda juhtunud ka? Pigem, seda murdumist? Pigem vist nagu ei ole. Et, pigem? Pigem nagu ei ole kahetsenud tagantjärgi. Pigem on see, et ma olen nagu peaaegu igal võistlusel millegagi ikka vastu näppe saanud. Et seal samas Riia võistlusel ka, miks ma poodiumile ei pääsinud, oli see, et ma tolle hetkel ei osanud neid double underid teha. Kahekordseid hüppeid nagu. Siis tulidki sealt Riias tagasi ja siis ma mäletan seal Postimaja My Fitnessis peegli ees kaks nädalat harjutasin neid ja lõpuks siis oskasin nagu, et ilmselt kui ei oleks nii valusalt nagu vastu näppe saanud, ma ei tea, kas ma oleks nagu kaks nädalat ütti lihtsalt ainult neid õppinud. Et, ja sama on olnud nagu jõu tõstmisega, et kui sa nagu jälle jääd poodiumi kohast ilma, sest et sa lihtsalt nagu oled kuskil tõstmises viimane, siis nagu nagu motiveerib küll rohkem pingutama seda tõstmisega. No, mitte nagu, et motiveeriks, aga sa nagu paned rohkem aega, siis sa tead, et sa pead panema sinna rohkem aega. Muidu ma paneks võibolla rohkem aega millegi muu õppimiseks, aga tol hetkel ma saan aru, et kui ma tahan kuskil jõuda, ma pean panema aega rohkem siia isegi, kui ma ei taha. Mis su kõige tugevam harjutus on? Kätel kõnd, ma arvan. Kas see on nagu distantsi peale, aja peale? See on üldiselt on meil ette antud, võibolla nii, et meil on näiteks, ma ei tea, 5 minuti jooksul nii palju kui suudad, eks? Aga tavaliselt on meil mingisugune distants nagu ette antud ja ehk siis pigem on meil võistlustel jäävad nad umbes sükke 30 meetri kanti viimastel võistlustel on nagu olnud. Aga me oleme siis tavaliselt siin ette teinud mingit peakohal, kas mingit peakohal kükke või välja astada, et olga nagu veits ära väsitatud ja siis sinna lõppu on see 30 meetrit kõndimist. Et üldiselt mul on sükke õla vastupidavus on hea, et siis kui kuskil kavade lõpus see kätel kõnd on, et siis mulle nagu see sobib. Crazy. Täiesti julme. Okei, okay, no hirme sul nii palju siis ei ole, aga raskid momente nii-öelda profisportlase karjääris on alati palju. Ja nii palju kui ma kuulnud olen, on üks nendest suurtest asjadest ikkagi see finantsiline pool, et võistlustel käia, et laagrites käia, et treeneritel maksta. Kas ja kuidas sina oled endale sponsoreid tänasel hetkel leidnud? Mul on nii, et tegelikult see aasta üldse tulidki, ei, valetan, eelmisel aastal tuli Nike sponsoriks, et Nike sponsoreerib siis riietega ja siis sel aastal nüüd tuligi ühel võistlusel tuli, samamoodi oligi see fitness challenge võistlus, mis Spartas toimus ja siis sealt tuldi Greenestist, greenest.ee tuldi juurde ja uurima ja ise pakkuma, mis oli nagu vau, wow, väga, väga, väga nagu tõesti südant soojendav, et tuldi juurde ja räägite ja siis nemad siis toetavad õuntega, puuviljadega ja kaerailvesti ja tatragaid nagu selle poole pealt, et siis kõik, kes mind teavad, et ma olen hirmus õunade sööja, et siis põhimõtteliselt jah, eluunistus, et Andra on nüüd sponsored by Apples ja et see oli nagu äge ja siis oligi nüüd see fitness challenge võistlus Hispaanias, et seal ma nagu otsustasingi, et ma lähen ainult siis, kui no, on mingi sponsor, kes ma sinna saadaks, sest et seni maani ma olen kõikide oma võistluste eest ise tasunud ja kui ma nüüd läheksin sinna Hispaaniasse ja nende võistluste eest tasuks, siis see tähendaks, et mul jääks mingisugune crossfiti võistlus nagu käimata, et seda ma nagu ei tahtnud. Aga siis õnneks Ott rääkis Sportlandi ära ja Sportland nagu toetas sinna võistlustele minekut, et see oli nagu esimene võistlus, kus keegi on nagu toetanud. Aga sa tunned, et sul on sul vaja seda toetust? Jah, et on küll jah, et võistlustel käimine on hästi edasi viiv, nagu meenetult edasi viiv, aga tulek mingil hetkel piir ette, kus noh, tegelikult võistlusi toimub maailmas nii palju. Sa nagu põhimõtteliselt iga nädal võid minna kuskile võistlema, aga tulebki see piir ette, et sa finantsiliselt pead nagu mõtlema, kuhu sa saad minna. Plus veel nendel tasemetel võistlustel, kus mina käin, see auhinna fond ei ole nagu niivõrd suur, et okei, esimene koht tavaliselt on olnud mingi kas 1000 eurot, eks? Teine koht 500, kolmas koht 200, et heal juhul sa saad enam vähem olla oma need võistluse kulud nagu tagasi. Aga mõeldes nüüd selle peale, et ma olen keskendunud spordile ja ma töötan suhteliselt vähe,
et siis sa pead nagu kogu aeg kalkuleerima, kas sa saad võistlema minna, kuidas sa saad võistlema minna. Et. Aga kas sa selle EOK sportlas stipendiumi peale kuidagi ei kvalifikatseeru? Ma ei tea, ma isegi pole mõelnud. Ma arvan, et CrossFit on nagu nii kauge ala, et see nagu... Aga seal on mingi teema sellega, et on, kui sul on mingid meistritiitlid, okei, okay, noh, ma ei tea, kas nagu need lähevad sinna alla, et uurida tasub kindlasti, okay. Sest et see on ka selline ala, mis on ikkagi up and coming ja väga populaarne maailmas, et ma suunan, et Eesti spordil ja Eesti spordiliitud oleks kindlasti väga suur huvi, et meie sportlased oleksid väljas ja Eesti riik oleks siis esindatud. Ja. Et see on täitsa asi, mida ma soovitan sul igaks juks uurida. Et... Ma tegin sellest asjad uurimine alati ja üldse nagu sponsorite leidmine, projektirahastuste saamine, nende nii-öelda aruannete täitmised nii edasi. See alati eeldab, et sul oleks keegi, kes seda teeb. Kas sa ei ole mõelnud, et võiks kaasata kedagi, kes aitaks selle poolega? Ei olnud tegelikult kui suures senimaani nagu, aga nüüd kui tuligi see fitness challenge, kus tegelikult tõesti nagu suureite hotile, kes kõik asjad minu eest ära korraldas, nagu reaalselt kõik asjad korraldas ära, lennupiletid, ma ei pidanud nagu mitte millegagi tegelema ja siis tolle hetkel ma võtsin küll, et vau, et see on nagu äge küll, kui nagu sa ei pea mitte millegi pärast muretsema, kõik on nagu ära tehtud ja pluss veel keegi nagu, kellel on mingid kontaktid, kes teab kuhu kirjutada, kellega rääkida, kuidas mingi asi käib, et muidugi tegelikult oleks nagu väga hea ja eks üks asi nagu, mis see fitness challenge nagu mulle andis, et võibolla ta nagu emotsionaalselt minu jaoks ei olnud siis võibolla niivõrd väärtuslik, aga paperi peal maailmameistritiitel maksab rohkem kui CrossFiti üks, mis iganes võistlus vaata. Et selles suhtes nagu sponsorite koha pealt kindlasti see maailmameistritiitel nagu on oluline asi. Teeb natuke nuksi lahti. Kas sul on keegi, keda sa tahaksid ennast sponsoreerima? Manifesteerime siin nüüd tuhandete inimeste ees. No see Kriines tegelikult on tõesti suurepärane, et nagu... Õunad on tagatud. No talle, siis võibolla siis oleks munad ja kanaga olemas. Siis sa pead ikka mõtlema nagu mitte asjade peale, vaid sul on raha vaja. Et siis pangad, hasartmängu, selgus raha, telekom. Neid rihti või. Ma olin kaugel sellest maailmast, ma isegi ei oska mõelda niimoodi. Need, kes sulle tootid, ei saanud, kes saavad sulle ainult raha andavad. Aga sa selle peale ole mõelda, et mingit, ma ei tea, mingi Patreoni platformi endale üles seada, kus tavainimesed saavad ka siin toetada. Et ma võiks küll teha nagu otse ülekande iga kuu sulle midagi sinna. No päriselt. Ei ole mõelnud tegelikult. 10 tonni vähe, läheb üle. Nii hästi mulle ei lähe. Ma saadan 10 ja ma. Ei, aga sellest on ka abi. Aga me siis kui see CrossFit Gamesidele oleks minek olnud, siis selle raames me tegime selle GoFundMe or mingi selline asi. Et siis tegelikult nende CrossFit Gamesid jaoks saalt ma nagu selle raha sain toetuste näol kokku, et see nagu oleks olnud väga suureks abiks. Sinna Gamesidele jäi küll minemata, aga ütleme nii, et nüüd sellest fondist ma olen nagu kõik oma teisi võistlusi on saanud rahastada. Et... Äge. Sa oled ikka retstubli antud. Aga no, ilmselgelt see ei ole see, millega sa tahad tegeleda, et raha kokku ajada. Sa tahad ikkagi treeningsaalis olla. Nüüd räägime korra, et sa enne mainisid, et sul see Norra treener, et sa võtame mahtu maha ja et keskendume rohkem jõule. Milline praegu näeb üldse välja sinu treeninggraafik? Mul on nii, et mul on esmaspäev, teisipäev, kolmapäev tavalised treenipäevad. Neljapäev on nii-öelda active recovery, ehk siis nagu sõike taastav puhkapäev, kus ma, noh, sõike tund aega on umbes treeni. Siis... Sorry, lihtsalt ma pean Kaia kolla, üskond rääkis mulle või oli Katrina see, et selle eelmisel talvel, et jah, et Andral on vaba päev, ta läks sõitis 20 kilometrit uskond, aga ma olin nii, et ava siis nii palun jätkama vantsust, ma pidin selle ära mainima. No, tegelikult niimoodi oli, jah. Ja siis ongi reede ja laupäev on jälle treenipäevad ja pühapäev on nagu täiesti vaba päev. Et väga hirmutav, sellepärast, et just nagu Sandra ütles, siis mul tegelikult ei olnud mitte ühtigi vaba päeva tegelikult, et oligi, kui mul oli puhkapäev, siis jah, oligi kas mingi suusatamine, jooks, mis iganes. Ja ma olin harjunud nii, et ma alustasin iga hommikut kodus, mul oli sõike, ütleme nii, et umbes kaks tundi nagu, kus ma tegingi tavaliselt, alustasin mingite kerelihaste plankudega, siis sealt läksin üle natuke intensiivsem osa peale, kus ma tegin oma seda assault bike ja pörpisid ja siis tavaliselt ma töötasin mingite nõrkustega, kas ma tegin kätel seisus kätte kõverdusi, rõngastel midagi, et oli sõike nagu
baasi ja skilli ladumine, aga ta tegelikult võttis nagu hästi palju energiat ja hästi palju aega. Siis ma sõingi oma hommikusöögi ja siis ma tavaliselt sõike kahe paiku läksin nagu saali. Siis ma tegin oma nii-öelda kardiotreeningu ära, need siis nii-öelda crossfitti mingid kavad veod, et mingid intensiivsemad osad. Siis oligi, kas ma andsin siis klassid, need neli Tallinn crossfitti klassi, siis peale seda õhtul ma jäin umbes sõike 10-11 nii tegin oma jõuosa. Nendel päevadel, kui ma ei annud treene, siis ma läksin lihtsalt mingi kolme paiku saali ja tegin oma mingi 5-6 tunnise treeni seal. Ja siis... 5-6 tunnise treeni. Ta ikka venib pikaks, jah. 6 tundi korda 6, 36 tundi nädalas lihtsalt. Oh my god. Aga noh, eks ta on nagu sükki, et seal ei ole nagu 6 tundi ainult nagu täiega tampus. Ei olegi või? Ei ole. Et seal noh, on muidugi hästi intensiivset osa, on jõuosa, mis lihtsalt mahuliselt ajaliselt võtab aega kõik need puhkapausid, plus siis mingi skilli harjutamine sinna lõppu. Aga siis me rääksimegi selle Norra treeneriga, et nagu kui ma tahan siit nüüd edasi areneda. Esiteks ma pean üldse tegema otsuse, kas ma tahan treenida või ma tahan minna gamesidele. Et need on nagu kaks natuke erinevat asja, kas sa teed lihtsalt fitnessi või sa pead CrossFit gamesid jaoks natukene teist tüüpi treeni tegema. Et seni maani mul hirmsasti meeldib teha mingeid pikkasid emameid iga minut mingi uus harjutuseks, et ma teengi mingeid pörpisid ja masinaid ja ta on rohkem sükene nagu baasi alla ladumine. Et ma ei ütleks, et ma nüüd 3 aastat olen valesti treeni teinud ja ma midagi muudaks. Ei, ma ei muudaks mitte midagi, sest ma olen lihtsalt nii tugeva baasi ja põhja alla ladunud. Aga kui ma tahan kuskile edasi kasvada, siis ma pean nagu sealt baasi ladumisest kuskile midagi muutma, eks? Et siis ta nagu ütleski, et peaks seda intensiivsust alla võtma. Ja lihtsalt selle jaoks, et see närvisüsteem on kogu aeg sellises seisus, et ma olen kogu aeg kuskil stressis ja ma kogu aeg midagi teen. Et närvisüsteemile on vaja natukene anda puhkust, et ma saaksin seda jõutrenni ja kõik plahvatust nagu arendada. Ja siis alguses ma rääksin ka nagu, et okei, et mul tulevad uued kavad, et mul läheb nagu intensiivses megalt alla, et ma ei tea, kas ma olen valmis selleks. Ja siis see Norra tüdruk ütles ka, et see peab nagu tegema enda jaoks otsuse. Kas sa tahad seda või sa ei taha seda? Ja ma mõtlesin, et aga ma ei tea, aga ma annan endale võimaluse. Et ma proovin, ma annan võimaluse, võib-olla ma olen õnnetu. Kui ma saan aru, et ma olen õnnetu ja see tegelikult ei ole see, mida ma teha tahan, siis ma vähemalt täitsin võimalusi ja ma tean. Aga siis ma rääksin ka kõigile, et kavad nagu muutuvad, et ma ilmselt hakkan nagu palju vähem saalis olema ja nagu olin sõike nukker ja siis kõik nagu kõrvalt ka, et noh, siis pead endale mingid hobid leidma ja kuskil tööl hakkama käima ja mida iganes. No siis tulid esimese nädala kavadeks. Põhimõtteliselt mul on nüüd graafika natuke teine, et ma sõin hommikul kodus hommikusöögi ja siis lähen sõike 10-11 paiku saali, teen oma esimese trenni ja siis mul ongi nii-öelda 2 trenni päevas, aga ma ei tohi neid nagu koos teha, et ma pean reaalselt nagu jätma mingi puhkapausi vahele. Et siis ongi teen esimese trenni, siis ma olen tavaliselt sõike 1,5-2 tundi puhanud saalis ja siis teen teise trenni otsa. Peale esimest nädalat ma sõin aru, et... Mul ei ole mitte midagi, mingit rohkem vaba aega või et trennid oleks nii kergeks läinud. Vastupidi, jõu maht on nagu nii palju kasvanud ja need kavad, nad võibolla ei ole nagu nii pikad enam, aga nad on niivõrd palju intensiivsevad, nii palju suuremate raskustega, et ma olen nagu hästi rahul, nagu tõesti väga rahul, väga õnnelik. Ja et pigem nagu trennid raskemaks läinud. Aga ma tunnen, et ma ei ole enam saalis mingi 11 õhtul, eks ma alustan varem hommikul ja ma olen ikkagi mingi 7-8 paiku hiljemalt kodus. Saan rahulikult normaalsel ajal õhtus süüa ja teistega ka kodus nagu suhelda ja... Ja puhata. Ja puhata just. Et tegelikult nagu just see pea saab nagu puhata ja teine asi, millest vaim saab puhata on see, et mul on kava ees ja mul on kokkulepe, et ma ei tohi mitte midagi lisaks teha. Ehk siis ma teen oma asjad ära. Muidu ma oleks ikka, okei, ma pole ammu seda, et ma peaks seda harjutama, mul on see esinõrk, ma peaks seda tegema, siis ta venib ja venib ja venib. Aga nüüd on nii, et okei, nii viimane osa kavas tehtud kõik, ei ole isegi mingit juttu, sa oled koju ära. Et see on ka nagu sõike, et mitte midagi ei pea mõtlema. Kas vahel sõikest cheatimise tunnet ei teki, et tahaks ikkagi natukene teha selle kava väliselt veel juurde? Ma olen nüüd 12 nädalat teen seda kava, 3. nädalat, aga... No vahepeal on seal nii, et seal on pandud näiteks 3 ringi või 4 ringi midagi, no siis ma olen vahepeal teinud nagu 5. ringi kotsa, kui ma ei tea.
see on aga... väga spetsiifiline sportlane , kes nagu kunagi ei suuda lõpetada . Aga üldiselt nagu reaalselt midagi nagu täitsa lisaks seda ei ole teinud jah , et ma olen nagu endaga kokkuleppe teinud , et praegu see kokkulepe püsib ikka . Sul on see mentaliteet , et nii palju , kui ma jõuan , jääb üks veel . just nii ta , aga tegelikult nii ta ongi , et kui sa teed nagu kavas ka , kui sul on näiteks mingi 30 thrusterit aja peale , eks , et siis ongi kükk ja siis presskangiga . et siis 20 peal läheb nagu raskeks , aga siis mõtled , et okei , et ma teen ühe veel  ja siis teed ühe veel ja siis teed ühe veel ja mõtledki , et sa teed see nii kaua , kuni sa enam-vähem nagu kukud kokku selle kangi all , siis järelikult sa suudad nagu veel ja siis saabki 30 tehtud . oota , aga kui meid kindlasti kuulavad väga paljud crossfitterid praegu , kes on juba tegijad ja tegevad , aga kindlasti on ka algajaid , kellel võib-olla on mingisugune mõte peas , et tahaks ka jõuda kuhugi võistlustele , siis mis on need treeningu aspektid , mida igaüks peaks kindlasti tegema , et CrossFitis mingil määral siis lained lüüa ? Ma ütleks , et kõigepealt esimese asjana tuleks hästi palju tähelepanu tehnikale pöörata , et nagu neid tehnilisi elemente võtta see aeg ja hakata harjutama . pluss veel hästi palju mingeid , noh , ma olen väga seda usku , et teha mingeid baasharjutusi , samamoodi ka teha tavalist seda bodybuilding ut , vaata . pluss tõstetrenn on nagu number üks asi , kas sa käid siis näiteks Tallinn Crossfitis , meil on mingid tõstetreeningud , eks , või sa lähed reaalselt kuskile näiteks Spartasse tõstetrenni , eks . et sa saaksid selle liigutusmustri selgeks , kus nagu edasi minna ja siis vaikselt ka sihukest kardiobaasi nagu alla ehitada . Öeldakse nii , et kardio nagu tuleb kiiremini kui jõud . et pigem kui sa oledki alustav ja sul on eesmärk kuskile jõuda , siis ma võtakski tõstmise ja gymnastics movement'id , mis nagu õpiks ära . mul on kohe sihuke asking for a friend , kui mul jalad ja tagumik nagu jõuaks tõsta , aga mu näpud lihtsalt ei suuda enam sellest kangist kinni hoida , siis what the fuck do I do nagu . mul on sõbrast väga kahju ja ma loodan , et ta saab vastuse . ja ma loodan ka . siis sõbrale tuleks öelda , et tuleb ikkagi seda grippi treenida . aga kuidas ma treenin seda ? eks see põhimõtteliselt ongi , kas sa ripud kangile , eks . noh , me teemegi palju , teeme mingeid lõuatõmbeid ja jalatõstid , eks see juba arendab . pluss veel ongi mingid jõutõmbed , hantlite tassimine , pommide tassimine , mida me tegelikult nagu kombineerime ka sisse . et tavaliselt treeni lõpus on mingi skill'i või accessory osa , et siis võtadki sangpommid ja kannad neid ja tuleb nagu veits tööd teha jah , et ongi mingid tassimised , rippumised , hoidmised . No selge . ma siis ütlen talle edasi , mida täna sa juures tegema pead . ütle talle siis edasi jah . kuule , aga me oleme hästi palju rääkinud füüsilise keha treenimisest . enne kui sa sinna lähed , mul on üks küsimus . Jesus Christ , ma saan südari praegu , palun . pead rohkem kardiot tegema . sa enne mainisid paari sõnaga , et võib-olla sa ise ei ole tähele pannud , et sa oled arenenud , onju , aga CrossFit on sihuke spordiala , kus sa , see on paberil kirjas , kas sa oled arenenud või sa ei ole arenenud . kui suur vahe on nagu Andra täna versus Andra aastaga tagasi ? Võib-olla nagu aastaajaga isegi võib-olla see vahe ei ole nii suur , ma arvan , et võib-olla nagu kardiobaasilt võib-olla isegi ta ei ole nagu noh , väga ei olegi midagi seal vahel . jõu tõstmises , noh , ta on nagu natukene ikkagi on , et ütleme nii , et kui ma eelmisel aastal 60 kiloga rebimises nägin väga palju vaeva , siis nüüd see 60 kilo ikkagi nagu tuleb nii-öelda vabalt , eks . aga kui ma alustasin 4 aastat tagasi , siis ma suutsin rebida heal juhul 30 kilo , eks . et nüüd ta on siis 65 kilo , et noh , saad nagu see kilodes on nagu jah , näha seda arengut . ütleme nii , et CrossFitis võib-olla nagu kavade põhjal ma väga palju ei korda kavasid , et kui ma olen mingit kava teinud , siis ma tavaliselt nagu väga palju ei testi , kui palju ma paremaks nüüd olen sellega läinud . noh , kergejõustikus ma tean , et 100 meetri aeg on nagu läinud paremaks , eks . aga tegelikult kunagi seesama kava , mis ma ütlesin , et kui ma esimest korda pingutasin , mis meil see 15-minutiline oli , siis esimesel nädalal selle Norra treeneriga oli siis kavasse pandud . ma kirjutasin ka talle , et ma tegelikult endale nagu lubanud , et ma elu sees seda kava enam uuesti ei tee . ma nagu andsin lubaduse , ma ei tee seda , siis ta oli mingi jaa , okei , näeme , teeme . et ja üldse mitte nii mustast kohast läbi käies ma nagu tunduvalt parandasin seda tulemust , et tegelikult on nagu näha , et on ,
on paremaks läinud . see on minu arust üliäge , et sa saad Crossfitis reaalselt mõõta niimoodi , et palju sul eelmine kord oli ja palju sul seekord on , nagu sa oled nagu wow. Et kui muidu ei märka seda igapäevaselt sa progressi , siis aasta hiljem on juba nagu täitsa tore ju . nii ta on jah . nii , nüüd ma rohkem ei sega , nüüd võime edasi minna . kas ma võin minna ja siis sa ei ehmata ? ma loodan , et muidugi kuulajad ei ehmata , nad väga vabandavad . ei , väga hea , kui nad ehmusid , siis ärkasid üles niimoodi jah , jah , jah . aga tõesti see mentaalne tugevus , vaimne tugevus , kas sa enne ütlesid , et sa justkui oled nagu sellega sündinud , aga mõtled sa selle peale kuidagi veel praegusel ajal eraldi ka , et kas sa treenid seda praegu ka ? väga ei treeni , aga ma olen hakanud seda rohkem väärtustama , sest ma arvasin , et nagu kõik on sellised , vaata , et kõigil on sihuke mentaalne tugevus ja tahtmine . aga seda tegelikult kõige paremini õpetaski mulle siis seesama Läti sõbranna , et kui me saime siis ühel Crossfiti võistlusel tuttavaks , siis me tegelikult esimesed 2 aastat tegime koos trenni , tema oli Lätis , mina olin Eestis . me tegime videokõne , olime kõrvaklappides , kas me siis tegime mingit tõstmist , et ta õpetas mulle tõstmist ja ma siis rohkem tegin seda kardio poolt , nagu panime meile programmi kokku . ja siis me tegime ka kõik kavad nagu koos , aga ta põles läbi ja nagu väga tugevalt põles läbi ja põhimõtteliselt oligi , et tema jaoks oli see natuke liiga palju , see treeningmaht , pluss veel ta ei olnud võib-olla nagu nii motiveeritud , tal ei ole sellised eesmärgid , nagu oli minul . et mul on lihtsalt nii suured eesmärgid , et see nagu iga päev nagu kannab mind edasi ja ma ei tunne , et ma ei tea , ma jään millestki ilma nagu , aga ta tundis nii palju , et ta jääb nagu , tal on lapsed , ta jääb sellest ajast ilma , ta ei saa süüa kõike , mida tahab . et ta jääb nagu , ma ei tea , suvel ei saa terve päev rannas olla , sest on vaja trenni teha , ta jääb nagu nii paljudest asjadest ilma , aga ma nagu ei tunne , et ma jääks millestki ilma , et ma teen nagu kõike seda , mida ma tahan . et siis ma nägin , kui nagu üks inimene su kõrval nagu sama asja tehes läbi põleb , siis sa saad nagu aru , et okei , et tõesti kõigil ei ole nagu see mentaalne pool nii tugev . et tol hetkel siis see nagu avas silmad ja ma tõesti nagu väga-väga väärtustan seda ja hindan seda . ja korda palun küsimust . ei , ma lihtsalt , et kas sa treenid kuidagi seda seda mentaalset poolt ka ? ma arvan , et see võib-olla tulebki nagu iga treeninguga , et iga kord , kui sa teed selle kava läbi nii , et sa ei andnud alla , siis sa oled jälle grammi võrra tugevam , eks . et sa iseendale tõestasid , aga tegelikult ma suudan ju , et see nagu pigem see vist kasvatab jah . ma lihtsalt , Patrik , võtaksin palun selle heliklipi endale , ma panen selle endale jõusaali lihtsalt repiidi peale nagu luupima nagu . see oleks päris hea . mingi muusika ka taustaks , et siis on nagu . Telefon helin mingi siuke hästi motiveeriv mingi . et iga kord sa muutud tugevamaks mentaalselt , kui sa ei anna alla , nii et lihtsalt ära anna alla . aga ma mõtlen , et kui sul on mingisugused madalamad hetked , on neid üldse ? Sandra on tükk sõna , aga praegu palun tulge . ma lihtsalt nagu please help me out nagu ka , teeme nii , et sa oled nagu veits oled inimene , siis ma nagu veits arvan , et sa oled kuskilt mingi teiselt planeedilt . et või need või näiteks , kui on mingi võistlus , millega sa ei saa hakkama , kas see mentaliteet on lihtsalt see , et savi , ma lähen teen jõusaalis või sa ikkagi nagu räägid endale midagi veel ja miks ma seda nagu küsin , on see , et mulle tundub , et inimesed annavad ikkagi siin peas , annavad enne alla , kui nende keha annab alla . et kuidas seda treenida ? No eks vahepeal ikka on nagu raskemaid hetki , aga ma pigem ütleks , et minu puhul need raskemad hetked tulevad kuskilt mujalt , mitte nagu trenni seest rohkem . kuna ma tõesti teen seda , mida ma arvasin ja mida nagu ma naudin selle tegemist , siis see on rohkem nagu sihukene , ma ei tea , noh , teraapia eest nagu , et treeningutes väga palju ei teki raskeid hetki . Peale võistlusi on tekkinud , et kui sa ongi jälle saad kuskil kõrvetada , siis ikka nagu noh , eks ikka poetad paar pisarat ja mõtled , et ma ju näen nii palju vaeva , vaata , et nagu miks ta ei tule , nagu miks ta ei tule . aga siis tagantjärgi nagu vaadates saad aru , et tegelikult iga asi on nagu mingi põhjusega mitte tulnud . samamoodi , miks ma 3 aastat ei suutnud masselappe teha rõngastel , eks . aga võib-olla ma poleks kunagi muidu Sille juurde jõudnud ja teda treeneriks saanud , eks . et nagu siis paned asjad kokku ja kui jälle midagi juhtub , siis rohkem nagu mõtled , et okei , ju see oli nagu osa protsessist ja ta pidi nii minema , võtad selle nagu arvesse ja liigud edasi lihtsalt . et võib-olla nagu see , ma pigem nagu arvan , et kõik asjad juhtuvad põhjusega
ja kui su teekond oleks nii, et seal pole mingit takistus, siis võibolla see ei ole lihtsalt õige teekond. Nii ja see palun mulle välja lõigata. Aitäh. Ja, ja. Kuuled, võite ka siis meile YouTube'i panna need timestampid, et millised lõike soovite. Teeme teile valmis. Lisame Instagram Reelsi helidena. Ma mõtlesin, et hea raha eest. Tulud lähevad Andrele. Ei, no miks mitte. Aga kas sa tahad veel vaimse tervise kohta midagi küsida või... I'm all good. Aha. Kui sa mõtled maailma peal üldiselt, siis kas sul on mingid asjad, mis sul natuke südame valu praegu hetkel tekitavad? No eks see sõjaolukord ikka nagu, eks ma arvan, et see nagu kõigil südamel. Et võiks olemat olla ju. Mm-hmm. Aga mõtled sa sellele palju või sa pigem nagu hoiad seda distantsis? No ma pean aus olema, et ma pigem nagu hoian distantsis ja ma väga palju ennast sinna kaasanud ei ole. Võibolla ongi siis minu vaimne tervis, et nagu... Eks ma kuidagi ikka saaks mingit toetuspakke ja asju saateks, aga otses nagu väga palju muret seda ma nagu... Jah, ma enda muresid sinna ei pane, pean tunnistama. Ja. Et rohkem loodan, et keegi teine teeb midagi ära ja see kuidagi lõpeb ära. Ja. No ma arvan, et selles mõttes see on tegelikult healthy suhtumine, et sa teed praktilisi asju, mida sa saad teha, aga et sa ei kurna oma emotsionaalset vaimset tervist nagu lihtsalt selle info üle küllusega ainult. Sa oled kursis ja sa teed nii palju kui võimalik, aga et mulle tundubki, et võibolla me võtame ka liiga palju teine kord nagu enda sisse seda asja. Et täpselt sama oluline, et me oleksime ju terved ja tublid ja saaksime ise hakkama, kui tulevad raskemad ajad. Ainu. Nii. Kas me... Ei, ma just mõtlen, et see on, Andrele, sinuga on nii huvitav, nii põnev rääkida, et ma kuulan sind ja ma mõtlen, et sinus ei ole, see on nagu nii siiras, et sinus ei ole nagu grammigi seda, et ma nagu... Vaata, mõne inimesega räägid, see mõtled, et kas ta päriselt mõtleb seda või see on kuidagi nagu välja mõeldud. Ja siis ma lihtsalt kuulan sind ja mõtlen, et vau, lahe. Et kui palju sa üldse mõtle, et kuidagi mõtestad maailma enda ümber lahti, et ja selle võibolla siis nagu kasutas sa sana nagu filosofeerid? Sõidan hästi palju rattaga, et ma nagu liiklengi igale poole iga ilmaga rattaga, et... Sa tulid täna rattaga ja meil on väljas 30 cm lund, just saying. Ma jah, käin siin iga. Kuigi ma olin nii kahju, et kui see lumetorm siin nüüd oli, siis ma olin Lätis samal ajal. Ja ei saandki rattaga. Ma ei saandki käia rattaga, jah. Mul küll ilmselt sellistas, et noh, ma ei hakka isegi nagu vaidlema suga, et see oleks nagu nii rattaga läinud, aga ilmselt nagu enamus ajal oleks kuskil peal koha hoidnud seda. Aga Lätis oli ka tore, siis tolle hommikul sadas mingit jäävihma, nii et ma jõudsin saali, nii et mul nagu jope oli jääga kaetud ja liigutusid kätt, siis jää mõranes ja kaputš oli ka nagu jääkihjalle. Kusjuures ma pean ütlema, et kui see esimene lumetormi aeg on, siis me jalutsime oma elukaasega Järve keskusesse, siis ma nägin teisel pool teed, keegi sõitis rattaga ja ma olin nii, Andre. Lihtsalt esime, see peab olema Andre, aga sa ei saa olla keegi teist, ma otsin mingi väike poiss. On veel teisi, jah. Aga et ongi see rattaga sõitmine nagu minu jaoks üke meditatsiooni aeg, et siis mingi aeg ma sõitsin ilma kõrvaklapideta, et olid nagu ainult enda mõtetega, aga siis kuidagi sain need podcastid ja asjad järjest populaarsemaks, et siis nüüd ma olen nagu, ütleme nii, et harin ennast võibolla siis seda kaudu, et paned klapid pähe ja kuuled mingeid podcast, et siis võibolla jääb nagu seda mõtlemist nagu veits vähemaks, samas võib ka olla mingi siuke podcast, kus kuulad ja siis mingi 10 minutit saad aru, et okei, sa oled kuskil jumala oma mõteteseks kuskid mingist ühest lausest, et sa ei pana nagu väga tähele. Et eks ma ikka mõtlen nagu, mis ümberringi toimub ja ma pigem arvan nagu, et see minu jaoks see rattasõit ongi see hetk, kus ma nagu võibolla suhestun kõige rohkem ümbrusega, sest ma olen nagu nii väga selle sees kuidagi. Kui sa sõidad autos või bussis nagu nii palju tähele ei pane, aga kuidagi olen nagu oma maailm plus siis see ümbruskaudne maailm. Aga ratas on sul sellepärast, et see on nagu lisa liikumine või see on kuidagi, ma ei tea, et olla keskkonnasõbralikum või? Olla keskkonnasõbralikum. Kui palju sa mõtled nendele teemadele? Tegelikult on nagu kõik erinevad asjad kokku, et see keskkonnasõbralikus on nagu hästi suur pluss seal kõrval. Et mult on küsitud ka nagu, et Andre, et aga millal sa nagu auto või lube lähed tegema, eks? Ma olin 18, kui ma load kätte sain, et mul on load olemas, et ma ei sõida rattaga sellepärast, et mul pole lubeks, et ma lihtsalt ei naudi autoga sõitmist, mul ei meeldi ummikutes istuda. Teine asi, ma olen nagu hästi väsin sellest bussi liiklusest, ma käisin laagrist, käisin 21. koolis linnas
pluss veel ma käisin linnas trennis, et siis kogu mu elu oli ainult see mingi bussigraafiku järgi käimine, jooksed trennis bussi peale, jääd maha, siis kõnnid järgmistesse peatustesse, siis jääd jälle bussist maha ja siis lõpuks kõnnid koju, eks. Et siis mingi hetk ma nagu leidsin ratta enda jaoks, kuna mul isa ka käis rattaga tööle. Ma mõtlesin, et ma ju võin ka rattaga käia vaata, et kuna ka hakkasingi siis nagu teeteüsse käima ja noh, mingeid otsasid nagu rattaga sõitma ja kuna nagu nii ma pean liikuma kuskilt ühest punktist teiseks, kas ma sõidan bussiga linna 40 minutit või ma sõidan rattaga linna 50 minutit, eks? Et tegelikult nagu see ajavahe ei ole väga suur, aga see emotsioon, see tunne on lihtsalt nii palju nagu väärtuslikum. Plus mul ei ole raha, et maksta bensiini eest ega mingi autoliisingut asjade eest ja ma nagu tõesti tunnen, et minu viis kuidagi midagi keskkonnale tagasi anda. Ja ma nagu peaks ütlema, et ma nagu mingil määral eeskuju ka näidanud, et on ikkagi inimesi, kes on hakanud tänu sellele rohkem ratta käima, et ilmselt nagu võibolla näha üks ilmaga nad veel ei käi, aga suvel kindlasti, et see on nagu ka hästi tore. Kuidas aga, need... Ma olen, Tallinnas on see täielik ekstreemsport. kuidas oled rahul enda muude punaste väljakutega? Kuidas ellu jääda siin Tallinnas? No, ma sõidan nagu hästi palju mööda vabakat et siis, ja mööda kadakateed. Ma tegelikult tean, et nagu autojuhid on hästi pahased, sest ma sõidan enamus aja nagu autotee peal. Aga võiks ma nagu mõtta, et noh, olge siis pahased, aga ma pean ka kuskil liiklema vaata, et näiteks vabakal ka, no seal ei ole võimalik sõita jalakäija teed mööda, kus sul on peale igalt 30 meetrit mingi jõnkseks, et nagu autojuhina sa ka ei tahaks sõita tee peal, kus sul on 30 meetrit tagant lamavad politseinikud, sa pead kogu aeg pidurdama, eks. Et siis ma olen nagu võtnud, et sa liigud autoga, mul ei ole autot, aga ma olen ka liikleja, ma liigun rattaga, et siis ma tavaliselt panen mööda autoteed ja kuidagi nagu pole väga midagi juhtunud, et mul nagu ei ole seda hirmu ka seal autode vahel liiklemisega. Et siis, ma ei tea, no need punased teed vahepeal nagu lõpevad paust ära, aga vähemalt sa nagu tunned, et sul on nagu mingi koht mõeldud, eks, et bussijuht ei tuututa ja ei ole ma mida, nagu mega vihane su peale, et sa seal tee peal oled, et sa vähemalt tunned, et sul on nagu õigus siin olla, et see tore. See on kahju, et meil ei ole nagu seda... Üldjalt seda tunnet, et mul on õigus siin tee peal olla, et ongi ainult autode keskne kultuur. Ja pigem nagu kõige kurjamad vist ongi nagu bussijuhid, et kui sa sõidad ka seal sisemisel rajal, siis noh, üldiselt kui bussil on vaja peatusesse minna, siis ta keerab sulle ette ja kuidagi lihtsub su sinna enda ja tee vahel, et nagu siis. Ulme. Ja. Nii, fännid tahavad ka küsida. Tuttu. No siin on ütleme, et... Juba kaks õuna küsimust, aga küsimus siis esimese. Kas naabri õunad on paremad kui omast aiast? On jah. No nii, väga hea. Siis Hanna tahab teada, Hanna Maris õigemini, mis on su suurim nõrkus ja siis on sulgudes, et kuidas iganes tõlgendad? Suurim nõrkus, kuidas iganes tõlgendan? No, võiks vastata, et õunad jälle ju, aga ma pigem vastaks siis crossfiti valdkonnast ja ühe korra Max Clean & Jerk. Eks siis see on rinnale võtta siis pea kohale. Ühe korra Maxki. Ja, eks siis nagu Max raskuse peale, nii suur raskus kui jõuvalt õlgadele ja press. Palju sul on see? 85 kilo, aga peaks olema vähemalt 100. Ma isegi tea, mis mul oleks. Ma siis lähen oma 40 kiloga sinna. Nii, Kristina tahab teada, mida sa kõige meelsamini vabal ajal teed? Treeni. Andra, vabal ajal. On nagu hästi tore oma sõprade punt tekinud ja tegelikult mulle hästi meeldib, kui me käime kuskil Otepe, kas suusalaagris või suvel kuskil rattalaagris. Ega mul ei tule nii muud vastus siit, kui et aga nagu sõpradega koos vahet ei ole siis, kas me oleme seal parasjagu trennis või pärast seal ma ei tea, mängi mingid lauamängid nagu arvan, jah, sõpradega koos olemine ja perega koos olemine. Ja ma ei tea kõik, mis selle inimese nimi on, aga kui CrossFit ei oleks jõudnud sinuni, mis sa arvad? Kes sa praegu oleksid ja millega tegeleksid? Ma arvan, et ma tegeleksin triatloniga. Sest sa oled ju triatloni käinud ka. Ja. Kuidas läks?
Me tegime Katrinaga selle poolpika ja läks paremini kui oodatud. Me vist lõpetasime seal mingi 5 tundi ja 40 minutit midagi. Panime seal terve tee, muidu olime seal Katrinaga koos, aga siis Katrina lõpuks ikkagi jooksis eest ära. Mulle, see jooks kui tugev ka. Mulle tagantjärgi tarkust siis ei joonud ja ilmselt ei söönud piisavalt, et pole elus sellest tunnet kogenud, aga jalad hakkasid niimoodi krambitama, et ükskõik kui väga ma tahaks joosta, siis jalad lihtsalt ei liikunud. Ja ei olnudki mitte midagi teha. Aga kus sa sellest üle said? See juhtus niimoodi, et see oli, meil oli äkki mingi pool kilometrit või kilometer lõpuni või. Et siis enam-vähem seal teosammul lihtsalt läksid üle finishi. Aga ja nagu tagantjärgi jälle mingi õppetundeks, et mis ma läksin oma veepudeli ja siis mul oli, ma ei tea, 5 tatlit vist ratta külge levitada. Et siis rattasõidu ajal ma sõin tatleid ja natukene jõin vett, aga vist oleks pidanud natuke rohkem vett oma. You don't say! Mina olen samal ajal mingi mega tubli, nii treener ütles, iga 20 minuti tagant joon, nii okei, okay. Iga selle aja tagant söön, okei, okay, okei. Okay. Ma järgmine kord olen ka. Ja no see, et sa üldse sellise ajaga sealt üle tulid, see on juba ulme, et vaata, mis sa võiksid veel teha, kui sa... Et, aga noh, tolle hetkel oli tõesti nagu kahju, et nagu keha vedasalt. Mm-hmm. Ei, sina vedasid keha, aga me paneme selle asja nüüd konteksti, ikka kui sa süüa ja juua ei anna oma kehale, siis kütust on vaja. No nii, aga lõpetame siis viimase osaga, soovituste osaga, soovituste nurgaga. Sinu poolt siis üks teos, mida iga inimene võiks tarbida, olgu see siis raamat või näidus, näidend või näitus või film, seriaal. Raamat, alkeemik. Hea, konkreetne. Ma võtan siis järgmise. Üks oskus, mille iga inimene võiks ära õppida. Ujumine. Taaskord väga hea ja konkreetne. Ja no ma ei tea, mis selle järgmise küsimuse kui soovitsa, aga nüüd saab aga üks spordiala, mida iga inimene võiks proovida. No ikka crossfit. See oli vist kõige kiirem soovituste nurk, mis meil ja. Ära olnud on. Aitäh, Andra, et sa meile külla tulid. Aitäh, et te kutsusite. Väga tore oli. Väga lahe vestlus oli tõesti. Suur aitäh. Ja. Aitäh, kuulad vaatajad, et oite taaskord meiega ja järgmise korrani. Ja minge trenni. Tau. Bye. Tau. Sportland. Be First Podcast.